Аида, бахатыр кӕ, зӕгъ-ма, цал сахат у, ӕмӕ? Ну, ды сахат ӕмӕ дыууын авд минут, стӕй дӕхион не вдисы, мӕн та ма цӕмӕ фӕрсыс? Дӕуӕн зӕгъон, кӕд хуыздӕр, растдӕр ӕвдисы рӕстӕг. Ныр федтай мӕнӕн та раст зӕгъгӕ мӕнӕ ӕвдисы 19 сахат ӕмӕ 30 минуты. 30 минуты цы нысан кӕны, уый зоныс? Цы? Абон дӕ бынтон хорз не мбарым ӕмӕ ми дзӕбӕхдӕр Не мбарыс? Айда 19 сахатмӕ 30 минуты, ома зӕгъын, нӕ эфир райдыдта, дӕ интернет уал фӕуадз, ӕмӕ нӕ дзуринӕгты кой бакӕнӕм. Афтӕ уыд. Уый зӕр хорз зынаргъ ӕмбӕлттӕ, цы радзурӕм, уыдон дӕр цӕттӕ сты ӕмӕ райдайӕм. Райдайӕм. Ног ахуыры азы Цӕгат Ирыстон байгом уыдзӕн уӕлӕмхасӕн ахуырады 2000 бынаты. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Куыд загъта, афтӕмӕй ууыл бахардз кӕндзысты 102 милуан сомы бӕрц. Цӕмӕй сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ ма стыхсой, уый тыххӕй уӕлӕмхасӕн бынӕттӕн сӕ фылдӕр конд уыдзысты скъолаты бындурыл. Чи дзы архайдзӕн, уыдон та сӕм цӕуыны бар уыдзӕн лӕвар. Ахӕм хӕсыгас паддзахады размӕ дӕр ӕвӕрдта Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Ӕмткӕй райсгӕ уал уӕлӕмхасӕн ахуырады алы къордтӕм республикӕйы цӕуынц 99 000 ӕвзонг цӕрӕджы. Уый тынг хорз бӕрӕггӕнӕн у ӕмӕ гӕнӕн ис СМИ лагерьмӕ ӕхсызгонӕй цы сывӕллӕттӕ уайынц, уыдон дӕр уыцы нымӕцмӕ хауынц. Ныридӕгӕн дзы баулӕфдзысты ӕхсӕзӕм хатт. Уый дын хорз хъуыддаг, Галинӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ та нӕ уазӕджы, нӕ бӕлвырддӕр хабӕртты тыххӕй та бафӕрсдзыстӕм нӕ уазӕджы. У национ проект К родным истокам разамонӕг Кудзаты Светланӕ. Дӕ изӕр хорз, Светланӕ. Ӕмӕ дын стыр бузныг дӕ рӕстӕгӕй нын кӕй рахай кодтай ӕмӕ нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ проекты кой ракӕнӕм. Уымӕй дӕ фӕнды райдайын? О, ӕвӕццӕгӕн мӕ хорз уыдзӕн, куы йӕ базониккам, к родным истокам, зӕгъгӕ, нӕ афтӕ хуыйны. Цы нысан кӕны, йӕ мидис цӕй мидӕг у проектӕн? Фыццагдӕр зӕгъын, ӕмӕ ма мыл фӕхудут хорз адӕм, ахӕм зарӕг зонут. Ахӕм зарӕг зонут, ӕмӕ ӕз дӕр мӕнӕ на телезрительтӕм дзурын, ма мыл фӕхудут. Ирон ӕвзаг скъолайы дӕр нӕ ахуыр кодтон, институты дӕр ӕй нӕ ахуыр кодтон. Ирон ӕвзаг рахастон мӕ бинонтӕй. Мӕ хистӕртӕй мӕ фыды мад, мӕ фыды фыд. Стӕй уӕд уже мӕнӕ куы райдыдтон кусын лагеры, от дӕсмӕ ссӕдз сывӕллоны нӕм ӕрбарвыстой ӕмӕ амӕлттӕ кодтам, алыхуызӕн мастер-класстӕ ӕвдыстам ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕн сывӕллӕттимӕ архайдтам. Фӕлӕ дӕсмӕ ссӕдз сывӕллонӕй иу дӕр иронау нӕ дзырдта. Мӕнӕ хъӕутӕй чи рацыди, мӕнӕ Михайловская, Октябрьская, уыдон дӕр ницы зыдтой. Мӕ дис кодтон, ай цавӕр хабар у? Цалдӕр азы уже ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынц чингуытӕм гӕсгӕ, урочытӕм цӕуынц, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ахӕм зын чиныг у, ӕмӕ сывӕллӕттӕ кӕуын байдайынц, нӕ сӕ фӕнды ахуыр кӕнын. Ныр куы рбацыдысты лагермӕ, уӕд мах ахуыргӕнджытимӕ сӕвӕрдтам гыццыл спектакль. Уый уыди Къостайы, Къостайы ӕмдзӕвгӕ. Ӕмӕ сӕ мадӕлтӕ куы рацыдысты, уӕд иуӕн йӕ фыд кӕуын райдыдта. Мӕ хӕдзар байхорз, мӕ фырт мӕнӕ ацы спектаклы архайы. Мӕ кӕуын куы байдайын, ӕй фӕнды ахуыр кӕнын. Емӕ уӕд мӕ тых мӕ бон сӕвӕрдтон мӕ мӕ размӕ фӕци мын ахӕм программӕ. Государственная программа Республики Северная Осетия Алания «Национально-культурное развитие осетинского народа». Герасы программа арӕзт уыди нӕ паддзахад стыр лӕгтимӕ, профессортӕ, доценттӕ, фӕлӕ сӕ уӕлӕ уыди Таймураз Тускъаты. Ӕмӕ ахӕм уыди ахӕм подраздел. Подрастающее поколение, значит, изучение осетинского языка, возрождение осетинского языка. Мӕ фӕхӕцыдтӕн ӕмӕ лагеры гол архайдтам ӕмӕ не нӕ сывӕллӕттӕ хъуамӕ гыццыл райдайой дзурын, хъазгӕ-худгӕ, хъазгӕ-худгӕ ма сын ӕнцон уыди. Кӕм кафгӕ кодтой, кӕм ӕмдзӕвгӕтӕ дзырдтой, кӕм алыхуызон театралон постановкӕты уыдысты. Архайдтой, ну? Гериосы проект афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ сӕрмагондӕй сымах уӕ лагерь ӕххӕст кӕнут. Уый у, нӕ? Раст ӕй бамбӕрстон? О, Зӕгъ-ма мын, ды афтӕ зӕгъыс, мӕ ӕнцондӕр у сахуыр кӕнын кӕцыдӕр хъӕзтыты руаджы, зӕгъӕм, национ исты равдыстыты руаджы, нӕ? Мӕнӕ фыццаг азӕй нӕ кӕнут ацы проект, нӕ? Нӕ, уже ӕхсӕз азы кусӕм ацы программӕйы. Ӕхсӕзӕм аз. Ӕхсӕз азы кусӕм. Мӕ фыццаг аз нӕ уыди нӕм ахӕм фадат, уый тыххӕй ма ӕхца нӕ уыди, мӕ нын баххуыс кодта Кузаты Казбек, Русханы лӕппу. Уже йӕ бон нал уыди, алы бон дӕр дзырдтон ацы проект ӕмӕ сывӕллӕттӕ нӕ дзурынц иронау, ӕрцы кӕнон, куыд кӕнон. Ацы министр афтӕ мын зӕгъы, нӕ ӕхца, банхъӕлмӕ кӕс, ӕмӕ та азӕй-азмӕ та ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Мой дӕр рамӕстӕй ма афтӕ зӕгъы, цас дӕ хъӕуы? Бирӕ нӕ загътон. Ер бирӕ куы загътаин, уӕд мын радтид бирӕ дӕр. Нын баххуыс кодта, о. Цӕмӕй хӕрзтӕ дзы нӕ Цӕмӕй ацы проекттӕ сыххӕст кӕнӕм, цӕмӕй адӕм ӕрхонӕм, ирон ӕвзагыл чи ахуыр кӕндзӕн, чи ахуыр кӕндзӕн, чи ацы постановкӕтӕ вӕрдзӕн, чи ахуыр кӕндзӕн, куыд кафын хъӕуы, алыхуызӕн традицитӕ, ирон ӕвзаг алы традицитимӕ баст у. Мӕнӕ ахӕм адӕм хъуыдысты, уый тыххӕй ма ӕрмӕст мын афтӕ рхон сывӕллӕтты ма сӕ бадом, ха, сахуыр кӕнут мын ацы стихотворение. Ӕмдзӕвгӕ. Ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕнӕ сахуыр кӕмын ацы кафты зилӕнтӕ. Уым хъуыдысты профессионалтӕ. Мӕ фидын хъӕуы. Ема фыццаг фыццаг аз мах афтӕ акуыстам, стӕй вот мах куы рбахуыдтам министры национ министры Цуциты Асланы. Национ ахастдзинӕдты. Ахаст, вот куы федта, уӕд афтӕ зӕгъы, бацархайдзӕн ӕмӕ иннӕ аз уӕд уже ӕхца мах рахай кӕндзыстӕм. Ема афтӕ рацыди мӕ нын баххуыс кодта ӕмӕ дыууӕ азы фӕкуыстам. Ӕмӕ ныр кӕсӕм ӕмӕ бирӕ сывӕллӕттӕ. Иу аз, дыккаг аз, ӕртыккаг аз мах лагермӕ цӕуынц. Слӕууыдысты рӕнхъ ӕмӕ мах уд нӕ фӕнды цӕуын, фӕлӕ дзы фынддӕсӕм ссӕдз бынаты йеддӕмӕ нӕ уыди. Куыд равзарут сымах сывӕллӕтты, чи бахаудзӕн лагерьмӕ? Ема сымахӕй зонут, ӕмӕ махӕн нӕ республикӕйы ахӕм улӕфӕндонтӕ, сывӕллӕтты улӕфӕндонтӕ азӕй-азмӕ гыццылдӕр ӕмӕ ницы аразынц, ницы архайынц. Зӕронд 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 лагертӕ нӕ цӕттӕ кӕнынц, ногтӕ дӕр нӕ амайынц. Ӕмӕ мӕн фӕнды мӕ хицауад гыццыл сӕ Се ргом цӕмӕй се ргом куыд раздахой сывӕллӕттӕм, уый тыххӕй ма мах махмӕ ахӕм сывӕллӕттӕ дӕр ис, сӕ фыдӕлтӕ ӕртӕккӕ хӕсты быдыр чи у. Ӕмӕ мах нӕ фӕнды тынг барӕвдауын. Ема ацы гыццыл лагерь махыл хӕцӕм, махӕй хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕнӕм, ӕртӕккӕ нын нӕ администраци ратдзысты хца ӕмӕ доны уат ремонт скӕндзыстӕм. Уый тыххӕй ма сывӕллӕтты тӕвд бон уыцы бассейн, доны уат тынг ӕххуыс ӕххуыс кӕны. Мӕнӕ фӕнды. Сӕхи аирхӕфсынц. Уӕдӕ, уӕдӕ, тынг цӕуы сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, фӕлӕ ахуыр дӕр тынг хорз кӕнынц. Уый тыххӕй ма йӕ зонут, что гыццыл сывӕллӕттӕ алчидӕр сӕ фӕнды артист, артист фӕуын. Мӕ сӕ мах ахӕм фадат раттӕм. Ӕз ӕй хорз зонын уыцы хъуыддаг. Алина нын ма артисткӕ дӕр у. Герма мӕнӕ кӕс, Алина. Хорз уаид ныртӕккӕ мах куы бакӕсиккам ӕрфарстмӕ, мах ӕй сарӕзтам нӕ горӕты проспекты ӕмӕ дзы адӕмы бафарстам, лагеры уыдтӕ ӕви нӕ, стӕй дзы дӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыдис, цы дзы бадардтай дӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ хорз уаид ныртӕккӕ куы фениккам уӕд. Искуы уыдтӕ лагеры? Наа. А, там искуы Кӕцы лагерь уыдтӕ? Урсдоны. Ой. Кӕцы лагерь уыдтӕ? Тамиск. Никуы. На, никуы уыдтӕн. Мы давно и так уыд кӕсы хъӕугӕ мадзал у. Конечно, обязательно. Сывӕллӕттӕн уый нӕмӕнг хъӕуы. Цӕмӕн? Цы пайда сын хӕссы? Во-первых, фыццаджыдӕр иумӕ вӕййынц, хъазынц, кӕрӕдзи исты ахуыр кӕнынц. Стӕй вот кӕмдӕр, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр хорздзинӕдтӕ дӕр иумӕ кӕрӕдзийӕн пайда сты, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ мӕм кӕсы. Хъазыдыстӕм-иу, надтам-иу нӕхи, уым речкӕ ӕз дзӕбӕх уыди, тынг. Ма уын процедурӕтӕ дӕр кодтой? Маха. Ӕз мӕ балад уымӕ Процедура таджи кодтой, фӕлӕ холлыгъдыстӕм. Бирӕ ног адӕмимӕ базонгӕ дӕн, ног ног зонгӕтӕм фӕзынди мӕ уый тыххӕй мӕ цард хъӕлдзӕгдӕр сси. Хорз уыдис цы свежий воздух, физкультура, райсомӕй зарядка, расписание дня, занятия там спортивные, бег, упражнения. Бирӕ лӕппутимӕ чызджытимӕ базонгӕ уыдзыстут, ӕвзӕрӕй дӕ ницӕмӕн сахуыр кӕндзысты. Дӕр сӕ куыд ранымайдта зарядка, спортивная, афтӕ дарддӕр. Те, кто были уже? Уыдон нӕ горӕты цӕрджытӕ ахӕм дзуаппытӕ радтой, ӕмӕ нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы лагерь, чидӕр зӕрыгонӕй уыдис, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ мӕхи куы цӕттӕ кодтон равдыстмӕ, Алинӕ, уӕд афтӕ дзы уыдис, зӕгъгӕ, ацы лагерӕн ис куыд хорздзинӕдтӕ, афтӕ гыццыл хъӕндзинӕдтӕ дӕр, зӕгъгӕ. Цымыдисаг уыдис, цымыдисон цавӕр хъӕндзинӕдтӕ сты уыдон. Мӕ сӕм куы ркастӕн, уыдзафы дӕр ма фыст уыдис, ома хатгай кӕцыдӕр сывӕллӕттӕ кӕрӕдзийӕ фӕрынчын вӕййынц, зӕгъгӕ. Ома иумӕ не сты, иумӕ нӕ хъазынц, иумӕ сӕ рӕстӕг не рвитынц, зӕгъгӕ. Стӕй уӕд бинонтӕй дард, уый дӕр сывӕллоны ӕнӕниздзинадмӕ цыдӕр ахады. Уымӕй уӕлдай ма дзы уыдис ахӕм уырыссагау зӕгъдзӕн адаптаци. Афтӕ дӕр ма дзы уыдис, ома цалынмӕ сахуыр уой, цалынмӕ ӕрсабыр уой, уыдонимӕ разы дӕ ӕви нӕ? Я уже дӕс азы кусын уыцы лагеры, ӕмӕ мах ӕмдзыхӕй, ӕмзондӕй кусӕм мӕнӕ бинонты хуызӕн. Хӕринаггӕнджытӕ дӕр, ахуыргӕнджытӕ дӕр, се ппӕт дӕр ӕмӕ кӕрӕдзийы ныхас ӕмбарӕм, кӕрӕдзимӕ хъусӕм. Я уже дӕс азы махмӕ кусы Ирина, зӕгъгӕ, дохтыр, ӕмӕ йӕ хъус дары ӕдзухдӕр алы сывӕллонмӕ дӕр. Алы сывӕллонмӕ дӕр райсомӕй изӕрмӕ дыууӕ хатты сӕ температурӕ сын барынц. Стӕй хӕринаг сын нӕ рахӕссынц, цалынмӕ Иринӕ нӕ бацӕуа ӕмӕ нӕ фена, цавӕр хӕринаг у, цы радтой, менюмӕ гӕсгӕ. Стӕй халсартӕ дӕр куы рбацӕуынц, уӕд сӕ фены, ӕмӕ кӕд дзы исты ӕмбыд фӕткъуы ис кӕнӕ ӕмбыд исты ахӕм халсартӕй, уӕд сӕ фӕстӕмӕ арвиты. Ӕмӕ гъер уже дӕсазон кусын ӕмӕ дзы нӕ уыди ахӕм хабар, ӕмӕ сывӕллон фӕрынчын и. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ бассейны тынг бирӕ куы фӕвӕййынц, уӕд уже сӕм кӕсын ӕмӕ ныцъӕх сты, рацу, рацу. На, гыццыл ма мӕ бауадз, гыццыл ма мӕ бауадз, нӕ сӕ уадзӕм. Уый тыххӕй мӕ сахатмӕ гӕсгӕ бассейнмӕ дӕр фӕцӕуынц. Мӕнӕ мӕ ахӕм нӕ уыди ахӕм хабар, ӕмӕ исчи фӕрынчын и. О, цӕмӕй хорз ахӕм лагерь, 25 ӕмӕ 20 сывӕллоны нӕ хъус дарӕм, нӕ цӕст дарӕм. Ахӕм хабар уын радзурдзынӕн. Иу чызг сӕрбӕттӕн скодта йӕ сӕрыл ӕмӕ йӕ дзыккутӕ рахаудысты. Мӕ зӕгъ, мӕнӕ дыууӕ чындзы хсӕвы Пысырханы хуызӕн дӕ. Пысырханы мӕ худы. Ӕрбон рацыди, нӕ бон рацыди, мӕ мӕм бацыди, мӕ афтӕ зӕгъы: Светлана Ахтемировна, нал мӕ уарзут? Мӕ зӕгъын, цӕмӕ фӕрсыс афтӕ? Пысырханмӕ нал хонут. Йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис хъуыддаг. Мӕ алы хатт дӕр, алы сывӕллон дӕр куыддӕр къахдзӕф кӕнын лагермӕ, фӕтӕхынц сӕ къухтӕ мӕ мӕн хъӕбыстӕ фӕкӕнынц ӕмӕ алкӕмӕн дӕр, алкӕмӕн дӕр, алкӕимӕ дӕр аныхас кӕнын, алкӕй дӕр афӕрсын. Уый тыххӕй мӕ 18 боны кӕй арвитынц уым, мах хуызы бинонтӕ стӕм. Ма, йе ма телефон куы фенат, уӕд сӕ мадӕлтӕ дзурынц, фыссынц ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, кӕуынц, цӕуын сӕ нӕ фӕндыди. Мӕ хуызӕн хъӕумӕ кӕсынц ног сырдтӕ, куы рбацӕудзӕн ӕмӕ. Науи сын фадат вӕййы, зӕгъӕн, дыккаг хатт бацӕуын лагерьмӕ, ӕртыккаг хатт. Ахӕм сывӕллӕттӕ дӕр Бирӕ ахӕм бирӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕн и, бирӕ сывӕллӕтты бинонтӕ. Уыдон ӕрбацӕуынц дыккаг хатт дӕр, ӕртыккаг хатт дӕр. Ӕз ӕй зонын, бирӕ сывӕллӕттӕ афтӕ очереды лӕууынц, ӕрмӕст северо-западный район. Гъе куыд фехъуыстон, афтӕ. Ӕмӕ 900 сывӕллоны очереды лӕууынц. Лагертӕ фаг не сты. Ӕмӕ уый тыххӕй нӕ зӕрдӕ риссы ӕмӕ кӕдӕм арвитын, арвитдзынӕ дӕ сывӕллоны, ӕртӕккӕ ахӕм тыхст заман. Нер денджызы былмӕ йӕ мадимӕ куы ацӕуид, уӕд хуыздӕр уаид йӕ фыдимӕ, йӕ мадимӕ, фӕлӕ лагеримӕ уый у, куыддӕр мӕ зӕрдӕ рыстаид, ӕз ма мӕ сывӕллонӕн арвыстаин. Фӕлӕ ам ис ахӕм фадат, ӕмӕ бирӕ ахӕм бынӕттӕ ис, ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ нӕ федтой. Ерыс кӕм цӕрын, кӕрты мидӕг ӕнӕхъӕн сӕрд сывӕллӕттӕ хъазынц пуртийы. Чызджытӕ сӕм кӕсгӕ кӕнынц. Мах та уыцы лагеры кафгӕ дӕр кӕнӕм, заргӕ дӕр кӕнӕм, алыхуызон театралон постановкӕтӕ кӕнӕм. Ӕгӕр уалдзыгон сты патриотическое воспитание май. Фӕззыгон та Хетӕгкаты Къостайы бонтӕ. Сӕрдыгон та хъазтымӕ алыхуызон традицитӕ нӕ зонут ӕй. Мӕ у тынг-тынг хорз ӕмӕ сывӕллӕттӕ уарзынц ахӕм хъӕзтытӕ. Ма архайынц ахӕм, ахӕм, ахӕм постановкӕтӕ архайынц ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Дӕ хорзӕхӕй, ныртӕккӕ нӕм чи кӕсы, мадӕлтӕ дӕр бирӕтӕ уыдзӕн. Зӕгъ-ма мын, кӕмӕн ис фадат йӕ кӕстӕр бакӕн ацы лагерьмӕ сымах Уыцы хъуыддагмӕ исты бар дарут, зӕгъӕм, кӕцы кӕстӕр ӕрбацӕудзӕн ӕви йӕ кӕм сбӕрӕг кӕнынц, зӕгъӕм, администрацийы, кӕм ӕрцӕуы уыцы хъуыддаг? Йӕ администраци сӕ бон... Курдиат хъуамӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ кӕдӕмдӕр бахӕсса, нӕ мадӕл гӕххӕттытӕ? Сӕ администраци сӕ бон куыд у, афтӕ нын ӕххуыс кӕнынц. Ӕрфарон ӕрбахастой бирӕ лӕвӕрттӕ сывӕллӕттӕн. Ацы аз та нын рахай кодтой ӕхца ӕмӕ нӕ бассейн кӕй ремонт скӕнӕм, уый. Уый у гыццыл ӕхца нӕу, бирӕ ӕхца дзы хъӕуы. Мӕ ремонт дзӕбӕх уа, уый се ппӕт дӕр ӕй зонынц. Фӕлӕ ма нӕм нӕй цӕрын бынат. Уый тыххӕй ма зымӕгон кӕнӕ уалдзыгон кӕнӕ уалдзыгон кӕнӕ Фӕззӕг? Сывӕллӕттӕ хӕрӕндоны рымбырд вӕййынц ӕмӕ хом фӕкафынц. Ӕмӕ тынг зын у, уый тыххӕй мӕ стъолтӕ мӕ бандӕттӕ иу фарс акӕнынц. Мӕ хом нӕ рӕстӕг фӕвӕййы, чи та сӕ фӕстӕмӕ ногӕй рывӕрынц. Гъер ацы проблемӕ у бирӕ азтӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕмӕ хицауад раздахой се ргом махмӕ ӕмӕ зӕгъой, ма нӕ сывӕллӕттӕ дӕр цӕмӕн хъуамӕ дзыназой кӕйдӕр кӕртыты, кӕйдӕр хӕдзӕртты. Уадз ӕмӕ мын ацӕуой ӕмӕ исты базоной. Фыццагдӕр ирон ӕвзаг, ирон традицитӕ. Стӕй лагеры нӕ вӕййынц ӕнӕхъӕн бон. Мах сӕ ласӕм Алагиры коммӕ, мах сӕ ласӕм Фиагдоны коммӕ, мах сӕ кӕнӕм музейтӕм. Герман ӕртӕккӕ уыдыстӕм националон музейы. Тынг рӕсугъд, сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕ зӕрдӕйы уыди мӕ нӕ ирон кӕстӕр фӕлтӕр алы горӕттӕй куы рбацӕуиккой, ирон ӕвзаг чи уарзы ӕмӕ кӕй фӕнды сахуыр кӕнын, алы горӕттӕй, ирон диаспорӕтӕ. Махмӕ Туркӕй дӕр ӕрбацыдысты. Кӕд ӕй зонут, Садриддин йӕ усимӕ ӕрбацыди мӕ куы федта ацы лагерь. 10 минуты йеддӕмӕ йын нӕ уыди, фӕлӕ ӕнӕхъӕн 2 сахаты бафӕстиат. Ӕмӕ, дам, мӕ ӕртӕккӕ мӕ самолеты ратӕхдзӕн. Афтӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Мӕ зӕн-ма кӕд амал ис ӕмӕ кӕд ӕрсабыр уа гыццыл царддӕр уыд, ӕрбарвитут уӕ сабиты ӕмӕ мах дӕр семӕ архайдзыстӕм. Кӕрӕдзиимӕ ӕмбӕлттӕ суыдзысты, кӕрӕдзиимӕ хъаздзысты, стӕй кӕрӕдзиимӕ бирӕ алыхуызон традицитӕ базондзысты. Ӕр Туркӕй чи рацыди, ӕр мӕнӕ Ленинградӕй, Петербург кӕнӕ Мӕскуы кӕнӕ Кисловодск кӕнӕ Ставрополь. Уый у тынг хорз, уый тыххӕй ма ирон фӕсивӕд кӕрӕдзиимӕ уыдзысты лымӕн, ӕмӕ бирӕ хӕлӕрттӕ базондзысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм рӕсугъд ныхӕстыл нӕ ныхас кӕронмӕ фӕуӕм, нӕ куыд дӕм кӕсы, уымӕн ӕмӕ рӕстӕг Ӕз бирӕ радзурин. Ныртӕккӕ мӕн фӕнды зӕгъын, тынг арӕхстджын нӕ дӕн иронау дзурынмӕ. Мӕ хатыр курын мӕ мыггаджы хистӕр Куыдзаты Уырысханы. Ерӕм куы рбацӕуон, уӕд мын зӕгъдзӕн, цытӕ радзырдтай, цытӕ сахуыр уал кӕ ирон ӕвзаг. Фӕлӕ зонут, сывӕллӕттимӕ мӕхӕдӕг дӕр ахуыр кӕнын. Тынг хорз у, дӕ бузныг дын, Светлана, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, Светлана, уӕ къухы иууылдӕр бафтӕнт. Стыр бузныг сымахӕн дӕр, кӕй мӕ ардӕм ӕрбакодтат ӕмӕ кӕй мын ахӕм фарстатӕ радтат. Ӕцӕгӕн ӕмӕ сымах зӕрдӕ дӕр ис ӕмӕ ацы темӕ дӕр сымахӕн тынг. Бузныг. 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 Алинӕ, уӕдӕ мах та рекламӕмӕ рахизӕм. Рахизӕм. Мӕнӕ О, мӕнӕ Аидӕ куыд нал быхсы, куыд нал быхсы ӕнӕ компьютерӕй. Аидӕ, нӕ йӕ зоныс, адӕймаджы цӕстӕн пайда нӕу. Не учите меня жить, Алина. Цы? Уый та ма цы уыди? Уый та куыд не учите меня жить? Куыд загътай, афтӕ хорз не учу. Ныры бамбӕрстай, Алина, мадам, ома... Сага сӕ куыд мӕм сдзырдта, не учите меня жить. Ацы ныхӕстӕ киноныв 12 стульев сты. Дзӕгъӕлы дын сӕ нӕ загътон. Абон Уӕрӕсе у кинойы бон. Фыццаг хатт ӕй сбӕрӕг кодтой Советон Цӕдисы 1980 азы, уӕдмӕ Советон кинойы боны ном хаста. Бирӕ азты йыл бирӕ азты йыл фӕстӕ нал бӕрӕг кодтой, фӕлӕ йӕ рӕстӕджы Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министрады хъӕппӕрисӕй ногӕй къӕлиндары фӕзындис. Кӕд кинойы истори бирӕ ивдзинӕдтӕ баййӕфта, уӕддӕр йӕ ахадындзинад нӕ фесӕфта. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ дыууын ӕвдӕм августы Уӕрӕсейы алы регионты фӕцӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Уыдоны хсӕн фестивальтӕ, дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ ӕмӕ киносеанстӕ. Алина, нӕ республикӕйы кинойы истори хъӕздыг у, зондзынӕ? Зондзынӕ, раст зӕгъыс, Аида. Цӕгат Ирыстоны 1960 азы байгом дыууӕ киностуди. Иу сӕрмагондӕй кинохроникӕйӕн, иннӕйы та истой кинонывтӕ Центрон телеуынадӕн. Ирыстоны кинойы райрӕзтӕн стыр лӕггад бакодта фыссӕг, ӕхсӕнадон архайӕг Хуызаты Ӕхсарбег. Абон дӕр ма адӕмӕн уарзон сты, йӕ рӕстӕджы рухс цы кинонывтӕ федтой, уыдон. Афтӕ уӕдӕ. Нӕ студийы уазӕг дӕр хорз зоны кинойы сусӕгдзинӕдтӕ. Ӕрбацыд нӕм продюсер Соскъиты Зауыр ӕмӕ йын зӕгъӕм изӕр хорз. Зауыр, Бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уӕд. Бузныг кӕнӕм ӕрбацыдтӕ уый тыххӕй. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕй бамбӕрстай, нӕ дзӕгъӕлы дӕ не рбахуыдтам мӕн ӕмӕ абон. Гъер, Алинӕ, афтӕ куы зӕгъӕм, бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уыд, зӕгъгӕ, уӕд хорз нӕ уыдзӕнис, стӕй раст нӕ уыдзӕнис. Дӕ бӕрӕгбон дӕр уымӕ гӕсгӕ. Куыд ӕнкъарыс дӕхи ахӕм бон? Иронау дзурын тынг зын у. Мад ныртӕккӕ архайдзыстӕм. Исты кӕндзыстӕм. Кӕд дын ӕнцон у, уӕд дыгуронау ӕмбарӕм, ӕнцонтӕй. Кӕд дын ӕнцондӕр уӕд дӕ хорзӕхӕй. Уӕлдай нӕу, фӕлӕ. Ӕмӕ хорз уыд. Алинӕ, Сымах фарстатӕ раттут, ӕндӕр дзуӕпптӕ дӕтдзынӕн, нӕ? Алинӕ, ды мӕм гӕсгӕ киномӕ цыма ӕмхицдӕр дӕ, афтӕ мӕм кӕсы. Афтӕ у, афтӕ. Зӕгъ-ма мын, а фӕстаг рӕстӕг куыд продюсер архайыс дӕ, афтӕ, нӕ? Цавӕр, зӕгъӕм, ног проекттӕ ис а фӕстаг рӕстӕг цы скодтай ӕмӕ, зӕгъӕм, ныридӕгӕн цы бантыст? Кӕд дигоронау ӕмбӕлӕт, зӕгъдзӕнӕн тагъддӕр отзӕвӕт темӕй. Куд продюсер кустон фӕстаг ӕвӕджи еу дӕс анзи, фал бантӕстӕй нин скӕнун кино. Уже ибӕл берӕ хӕтти дзурдтон сумахмӕ дӕр. Ма ечи кино еу биччеути хӕццӕ скодтан, хип-хоп осетия хуннуй. Фал уобӕл дзорун мӕ нӕбал фӕндуй, ортарӕхӕбӕл дзурдтон. Мӕн фӕндуй радзорун идарддӕр чи уодзӕй. Мӕнӕ нур ниффинстан сценарий ма «Дух Барса» хуннуй нӕ кино. Куд еу хатт ма? «Дух Барса». Иронау генур мем продюсери хӕццӕ гъуди кодтон иронау куд зӕгъон. Ма франки дух куд уодзӕй дигоронау ма. Ама дух и дигоронау тайдӕр. Лагигъӕдӕ это куддӕр Ныртӕккӕ сымах Уадзӕм уӕлӕ афтӕ уырыссагау. Уа, афтӕ дӕр уӕд. Ныртӕккӕ сценарий ныффыстат сымах, нӕ? О, ниффинстан сценарий ма нур балкосан уӕддӕр докторинг уотӕ хуннуй. Ма нур ин чи косан сценарий коромӕй бакӕнӕн ма удта Минкульт России Уӕрӕсейы Минкультмӕ галджынӕн конкурсмӕ ма ма нӕ фӕндуй ма рамолӕн ма исесӕн нӕхе Иристони. Эчи киной уодзӕй на футболон клуб Аланийы хабар. Чемпион куд иссӕй ма уобӕл. Заур, кинематографы академийы командӕй дӕр уыдтӕ, нӕ? Раст ӕй ӕмбарын? Дыууӕ адӕймаджы ма дзурдимӕ мӕ гӕсгӕ демӕ. На, это ме мбӕлттӕ Людвиг ӕмӕ Заур, Джиоти ма Цугойти, Бичеутӕ ма Туати Тома. Систонцӕ мӕнӕ нур Оксанти, фал хип-хоп осетия еумӕ истан, гъо. Ма кӕрӕдземӕ уотӕ загътан кӕрӕдземӕн, цӕмӕй нӕ бон уа кӕсӕн, ма ей хъӕбӕр хуарз, ма уотӕй кӕрӕдземӕ нӕ къох бадарӕн, кӕд естӕмӕй уа нӕ бон кӕрӕдземӕ фӕккӕсун гъуама алкедӕр ӕрмӕст киной нӕ, фал ӕнӕгъӕнӕ Иристони гъуама адӕн еуетӕ цӕрунцӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ. Нӕуи та кинопродюсеры дӕсныйад куы райсӕм, нӕ уӕд дзы цавӕр зындзинӕдтӕ ис, афтӕ зӕгъӕм? Берӕ Берӕ зинтӕ си ес продюсери кусти. Уотӕ тагъд сӕмӕ бон нӕ радзорун, фал адӕн адӕн уотӕ зӕгъунцӕ ӕрмӕст мӕнӕ иссирдта ӕхца, ӕндӕр нечи, фал си уомӕй уӕлдай берӕ чидӕртӕ ма е проект райстай, енур адӕн режиссер иссирдтай. Та енур ӕз мӕхуӕдӕг ВГИК-и ахур кодтон финсӕгбӕл, сценаристбӕл ма уой туххӕн мӕнӕн бантӕстӕй мӕхецӕн ниффинсун. Фал е уотӕ арӕх нӕ фӕууй. Фӕууй уотӕ ма продюсер, продюсер иссеруй сценаристи, уой фӕсте иссеруй режиссери, федкӕсун бакӕнуй ма уотӕ минкъийгай-минкъийгай искӕнуй проект, удта проект рацӕуй съемкитӕмӕ фӕуунцӕ, уой фӕсте ба рацӕуй кинотеатри ма, удта дистрибьютор ма берӕ-берӕ чидӕртӕ. Продюсери куст зингӕ нӕ кӕнуй, фал ӕй устур куст. Цыма мӕнӕ Мӕнӕ цыма телеуынынад, Алина, мах уын продюсертӕ цыма зынгӕ нӕ фӕкӕны куысты фӕлӕ бирӕ бакусынц хабӕрттӕ дзы. Науи та Аида цал мӕнӕ бафарста, иу фарста. Мӕнӕ актерты дӕр продюсер февзары цыма. Цавӕр, на Уӕдӕ тынг нал худдзынӕн, ха? Мӕ бон ӕй зӕгъун режиссерӕн ӕй бадӕмӕ бакӕса, цӕмӕн. Это уӕдӕ бахуддзынӕн. Цалынмӕ жар хъуыды кӕны, уӕдмӕ куыд кӕсыс, ӕрфарстмӕ рахизын? Ӕрфарстмӕ дӕр рахиздзыстӕм ӕмӕ нӕ фӕнды зӕгъын уый, ӕмӕ мах нӕ горӕты цӕрджытӕн ахӕм фарст радтам, зӕгъгӕ, ацы ныхӕстӕ кӕцы кинойы ист сты. Ныхас цӕуы Уӕрӕсейы кинойы тыххӕй. Опрос Уалӕм бакӕсӕм, нӕ горӕты цӕрджытӕ цы дзуаппытӕ радтой, уымӕ. Кӕд зӕгъын мӕн фӕрсет. Фыццаг фраза. Либо я ее веду в ЗАГС, либо она меня к прокурору. Но я жену. Кавказская пленница. Кавказская пленница. Не помню. Кавказская пленница. Кавказская пленница Науди. О. Кавказская пленница. Роза, Роза, старый шиповник. Вот кто твоя Роза. Нет. Верно, женыш? Сюрприз. Не Сюрприз. Сюрприз. Кто не работает, тот ест. Бриллиантовая рука. Приключения Шурика. Приключения Шурика. Пельмени удачи. Операция И и приключения Шурика. Маида, федтай куыд зоныс, адӕм куыд зонынц кинонывтӕ, нӕ адон Советон Цӕдисы ист уыдысты. Ды уарзыс уыцы кинонывтӕ, иууылдӕр сӕ зонӕм, операция и, и бриллиантовая рука, афтӕ дарддӕр. Покажешь сӕм? Конечно, фӕстаг... Ног азы, нӕ? Ног азы. Фӕстаг анз... Хуымӕтӕг адӕм. Фӕстаг анз Дом кинойы директор дӕр адтӕн. Уый зонӕм. Ма генор мах ӕвардтан советон кинотӕ ма мӕмӕ гӕсгӕ хъӕбӕр хуарз практикӕ адтӕй адӕн цудӕнцӕ. Ма мӕмӕ гӕсгӕ берӕ ӕнзти ма сӕмӕ кӕсӕнцӕ ма дзордзӕнцӕ ей тӕккӕ хуӕздӕр кино ӕнӕгъӕнӕ зӕнхӕбӕл. Куыд, куыд зӕгъыс, Аида, мӕнӕ ӕрцӕттӕ кодтам мах, дӕуӕн дӕр фарста кӕнӕм. Ӕмӕ уарзыс Советон Цӕдис кинонывтӕ ӕви нӕ? Цӕй, ӕмӕ иуӕй-иутӕ дзы мӕхӕдӕг дӕр нӕ базыдтон, фӕлӕ уӕддӕр нӕ. Мах дын радзурдзыстӕм, мӕнӕ нын фыст сты, мах нӕхи бацӕттӕ кодтам, ӕмӕ йын бакӕсдзыстӕм, ӕмӕ ты хъуамӕ зӕгъай, кӕцы кинонывӕй у ацы ацы ныхӕстӕ, нӕ? Аида Куыд продюсер мӕ бонӕй нӕ дзурын, бадзурын мӕ режиссермӕ, мӕ сценарист. Ӕз дын мын афтӕ зӕгъдзынӕн, куы нӕ уӕй зонай, уӕд-иу фӕныкъул. Мӕ махи рӕвдз-рӕвдз зӕгъдзыстӕм. Николайӕн дӕр ничи Ӕххуыс дын кӕндзыстӕм. Хама, хама, подскользнулся, упал, закрытый перелом, потерял сознание, очнулся гипс. Русагау ладарун диргорана язык. Вот афтӕ, подсколь... монахом кӕмӕн Подскользнулся, упал. Бриллиантовая рука. Федтай ды та загътай, нымӕр рауайдзӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ? Иннӕтӕм дӕр рахизӕм. На ууыл фӕуӕм нӕ уыды. О, та ма нӕ телеуынадмӕ кӕсты базыдтаиккой. Мӕ цалмӕ ды хъуыды кӕныс, уӕд мӕ хӕдзары, зӕгъгӕ, уыцы кинонывӕй уыди. Аида Цыма мӕнӕ хайта. Огласите весь список, пожалуйста. Мӕ гӕсгӕ зондзысты, телевизормӕ кӕсдзӕни базыдтаиккой, нӕ? Куыд? Огласите весь А, список. приключения Шурика? Ӕз ӕй ахъазон. А, все? Базыдтай, кӕдӕм ахъаз-ма йӕ. Огласите весь список, пожалуйста. Так, дарддӕр, Аида. Ӕз бауа куы бафӕрсон, уӕд мын ӕй зӕгъджынайтӕ. Хама. А мальчики рождаются только у настоящих. Жонный. Жонный. В семейные травмы. Ну, иума, ха. Махсатта что? Кошмар. Куд навжар, да, аида хама. Так, Алина дӕхӕдӕг ӕз дӕр ма ӕвзаргӕ кӕн. Мӕн афтӕ чи дзырдта, замуровали демоны. Чи дзырдта афтӕ? Ой, цӕмӕ равзӕрстон нӕ зон. Кӕнӕ та мын афтӕ кӕсма, оператортӕ дӕр скуыстой, кӕнӕ та афтӕ, и тебя вылечит, и меня Всё верно. вылечит. Уый та? Кавказская пленница. Фӕлӕууа, да, а, фӕлӕуу, цы уыд? Уый нӕ уыди. Вот, да. Мӕнӕ йӕ йӕ А, Иван дӕсныйад. Васильевич имеет профессию, да. Вот дома ертаж. Хъусӕм. Помочь ближнему в каком деле древние обычаи и не нам его нарушать. Нӕхиуӕттӕй? Вот да. Фӕлӕ уый кӕд уыди уыцы киноныв ист? Фӕлӕ иу хатт ма зӕгъ. Помочь ближнему. Уый мӕнӕ хӕдзар куы цалцӕг кодтой. Вот да. Сюрприз. Сюрприз. Ӕрмӕст ӕз нӕ кӕсын. Мадам Алина кинонывтӕ нӕ зоны. Тынг хорз дӕр цы зоны. Ама мын ма хайдӕр бафӕлварӕм. Дичь не улетит, она жареная. Ой, дӕр нӕ зонын, раст зӕгъгӕ. Уӕдӕ ма дӕхӕдӕг зӕгъ. Зӕгъдзынӕн мӕм. Мӕнӕ фыстон, фӕлӕ мӕхӕдӕг нӕ зыдтон. Зӕгъдзынӕн. Заур, мӕнӕ къух кӕм къух кӕм Къух кӕм уыди? Къух кӕм уыди? Ӕрдӕбоны кӕй амыдта. Бриллиантовый рука. О, уыди. Фӕлӕ ис рӕсугъд ныхъхъуыды кодтон. Мӕ гӕсгӕ Германы хӕцы растдӕр нӕ уыдзӕн, куы йӕ бакӕсӕм, Алинӕ, куыдтӕм кӕсы, мӕнӕ. Раст уыдзӕни телевизормӕ кӕстӕн? Равдисинӕй, фӕлӕ ӕндӕр мӕнӕ легким движением руки брюки превращаются, превращаются, да я куды кӕс? Легким движением руки В? В элегантные в элегантные шорты. Генр сама раззагъгӕй ну, мах поколение сауотана зонцечи цитат цитате там Рекужеттай кому-то нейрон кинонывтӕй. Вода, вода. Сӕмӕ ма уый зон сафтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы куы афӕрсай, уӕд адӕймаджы сӕрӕй атӕхынц уыцы хъуыдытӕ. Ой, куы зыдтай ма фӕрси. Вот ӕзина ардӕмӕ кастайна. Сӕ фылдӕр сын куы базыдтай, сӕ фылдӕр сын куы базыдтай. Бузныг дын уӕдӕ уый тыххӕй дӕр. Иугуытыл нӕхи ахъӕлдзӕг кодтам. Аида, ныр та хабӕрттӕм дӕр рахизӕм. Иннӕ хабӕрттӕм дӕр рахизӕм. Уӕдӕ зонӕм ӕй, бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕфтауӕг къух уӕлдайдӕр мӕ нырдӕбон кӕмӕй загътай, хип-хоп Осетия, зӕгъгӕ, нӕ адӕмы зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Раст зӕгъгӕйӕ, уӕдӕ интернеты тыгъдады дӕр куы кастӕн, уӕд бирӕ адӕмӕн бакастысты. Дӕумӕ гӕсгӕ уымӕн йӕ ахадындзинад цӕй мидӕг ис, стӕй афтӕ цӕмӕ фӕцыди адӕмы зӕрдӕмӕ? Ага, дӕ бахуарзтӕй арӕх ма фӕффӕрсунцӕ. Уымӕ гӕсгӕ уомӕн ӕма ӕнӕгъӕнӕ Уӕрӕсей адтӕй чидӕр уӕхӕн хабар алкӕмидӕр. Ма хенурӕй уӕй ку кодтан платформитӕмӕ, уӕд мӕ дистрибьютор уотӕ загъта, бичеути хӕццӕ фӕббадтӕн, Сибирӕй бичеутӕ. Махмӕ дӕр нӕ синхи уотитӕ кафтонцӕ, ма кӕсгӕй разӕгъидан, кӕугӕ дӕр скодтан нӕ командӕй. Ма ӕвӕджи е Заур, дӕумӕ гӕсгӕ нӕ дуджы кино цавӕр хъуамӕ уа? Уӕрӕсейаг кино, зӕгъӕм. Цӕуыл хъӕуы исын? Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, алкӕддӕр ома уарзондзинадыл фыссынц, мӕ кӕдфӕнды дӕр уыцы тематикӕ уыдзӕн мӕнӕ актуалон, афтӕ зӕгъӕм, нӕ? Цавӕр хъӕуы нӕ дуджы хъуамӕ кино цавӕр уа? Генор кино ес, Уӕрӕсей киной арӕх фегъосун ечи дзурд духоподъемный. Иронауӕй куд дзорун, куд куд ӕй дзорун нӕ зонун, фал духоподъемный кинотӕ нцӕ. Ӕз киномӕ ку рбацудтӕн косунмӕ, ахур кӕнунмӕ, уӕд мӕхецӕн загътон, ӕдзох ӕн кинотӕ, мӕн фӕндуй уӕхӕн кинотӕ есун, цӕмӕй адӕймаг ӕрбацӕуа кинотеатрмӕ, бакӕса, ма загъта, ӕз уотӕ нӕ цӕрун, фал мӕнӕ чи персонажмӕ кӕсгӕй цӕун ӕма нуртӕккӕ ӕз райдайдзӕн хуыздӕр хуыздӕр. Цӕмӕй разӕнгард кӕна царды исты ногдзинӕдтӕм, нӕ царды ӕнтыстдзинӕдтӕм. Афтӕ дӕ фӕндайы? О, ма ей духоподъемный хабар ӕнӕгъӕнӕ гъенур абони чи сценарийбӕл ку кустан духбарцӕ, уӕд ма режиссери хӕццӕ дзурдтан кинобӕл «Движение вверх». Ма зӕгъун, зонис, чи не гъуди кодтонцӕ адӕм? Советон СССР рамбулдта Америка. Ӕндӕр зӕгъун, Хемен фӕдздзоруй, персонаж уотӕ кӕнуй, персонаж атӕ кӕнуй. Зӕгъун, кӕронмӕ, уӕддӕр зӕгъдзӕнцӕ Алания Спартак ке рамбулдта. Мӕ Ерусы ныхасимӕ та сразы уыдзӕн ӕви нӕ? Уӕрӕсейаг кино мӕнӕ фӕсарӕйнаг кино никуы айафдзӕн, зӕгъгӕ. Стӕй цӕуылнӕ? Цавӕр кино? Фӕсарӕйнаг. Ага, генр бабай советон кино ку райсӕн. Уый о. Вот ма советон кино и последователя ай Уӕрӕсейы кино ма мӕмӕ гӕсгӕ мах минкъигай минкъигай очердӕмӕ схезӕн уӕлӕмӕ Уӕрӕсейы ӕнӕгъӕнӕ Уӕрӕсейы. Ма ирон кино дӕр йӕ дзурд загъта фӕстаг дыууӕ анзы генр зӕгъгӕ семь черных бумаг. Авд сау гӕгъӕди. Ма етӕ хъӕбӕр хуарз кино систонцӕ, етӕ дӕр нцӕ не мбӕлттӕ, не нсувӕртӕ ма уӕхӕн кинотӕ ку есӕн, ма очердӕмӕ ку цӕуӕн, устур кинотӕмӕ, игровой кинотӕмӕ, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ махӕн ес. Стӕй сӕрмагондӕй мӕмӕ гӕсгӕ нырыккон кинотӕ уый хуыздӕр у. Нӕхи царды кой куы кӕнӕм, уӕд. Уӕдӕ иугӕр сфӕлдыстадыл дзурӕм, уӕд ма нӕ фӕнды иу курдиатджын адӕймаг, нӕ республикӕйы адӕмон артист Цӕргӕсты Дзамболаты тыххӕй дӕр зӕгъын. Абон бӕрӕг кӕны йӕ 80 азы юбилей. Цӕргӕсты Дзамболат райгуырди Кировы хъӕуы. Йӕ сабибонтӕй кӕд йӕ зӕрдӕ рухс кодта, уӕддӕр дзы рауад зӕрдӕргъӕвд лӕппу. Аивадмӕ йе ргом раздӕхта скъолайы ма куы ахуыр кодта, уӕд. Йӕ ахуыргӕнӕджы амындмӕ гӕсгӕ цалдӕр хатты фӕлваргӕ дӕр, фӕлваргӕ дӕр кодта театралон училищемӕ ахуыр кӕнынмӕ бацӕуын. Фӕлӕ уый йӕ фӕндтӕ фӕлӕ йӕ фӕндтӕ нӕ фӕрӕстмӕ сты. Йӕ бӕллиц сӕххӕст ӕрмӕст ӕхсайӕм азты. 1969 азы каст фӕци Мӕскуыйы Щукины номыл театралон училище. Нӕ баззад, цӕхӕртӕ чи калдта, фадӕттӕ уӕрӕх кӕм уыдысты, уыцы егъау горӕты. Ӕрыздӕхт йӕ фыдыуӕзӕгмӕ. Театрдзаутӕн Цӕргӕсты Дзамболат зонгӕ у бирӕ спектакльтӕй Мӕ усы лӕг, Хъӕддаг чызг, Сӕттимӕ Бӕтти, Нӕ усгур, Алыгъд, Зӕлийы чындзытӕ, Ирӕттӕ, Фыдыуӕзӕг ӕмӕ ӕндӕртӕ, фӕлӕ йӕ адӕм тынгдӕр бахъуыды кодтой Цолайы ролӕй. Суанг ма йӕ фырбуцӕн кӕрӕдзийы хсӕн уыцы номӕй хонын дӕр райдыдтой. Цыфӕнды актертӕ уый йе стылдӕр амондыл банымайы. Абон Дзамболатӕй сӕрыстыр сты йе мкусджытӕ дӕр. Нӕ телекомпанийы къорды номӕй мах дӕр Цӕргӕсты Дзамболатӕн арфӕ кӕнӕм. Бирӕ ма йын ӕнӕнизӕй ма нын бирӕ фӕцӕрӕд. Уыд Зауыр ахӕм диссаджы адӕймаг дӕр ма абон райгуырдис, куыннӕ зонӕм, ӕмӕ уӕдӕ Солайы роль кӕм ахъазыдис, уый бирӕтыл дзургӕ у. Нӕ абон дӕр. Бирӕ бирӕ азты. Куыд загътой, уымӕй размӕ дӕр ма афтӕ нӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, куы йӕ кастӕн, уӕд ӕрмӕджытӕм, уӕд ахӕм ныхас дӕр ма дзы уыдис, ома хуыдтой йӕ мӕнӕ йӕ ацӕргӕ бонтӕм дӕр ма Сола Ма уый цӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕцӕгдӕр у амонд. Германы актерӕн хосы номыл куы баззайа йӕ сурӕты ном. Иуӕй-иутӕ афтӕ зӕгъынц, амонд иннӕтӕ та нӕ. Иннӕтӕ та нӕ. Доймӕ разы нӕ дӕ. Заложник одного образа афтӕ дӕр фӕзӕгъынц. Фӕуый, фӕуый, фӕу. Дыл сисис киноныв. Дзамболатыл. Зӕгъӕм. Режиссери гъӕуй бафӕрсун. Йӕ цардвӕндаджы. Еу дзӕбӕх режиссер ку зӕгъа мин мӕнӕ есӕн, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ ес. Вообще Иристони берӕ адӕнбӕл ес есун кинотӕ, ма гъӕуй сӕбӕл есун. Уомӕн ӕма ӕз фӕйдтон Уӕрӕсей фӕццардтӕн, Мӕскуй дӕр ма иннӕ горӕтти дӕр фӕууинӕ ма ескӕмӕй ку радзоринӕ Иристони адӕмӕй, уӕд адӕн е ирон лӕг адтӕй. Ма зон гъо, ма адӕнӕй нӕ зонунцӕ ӕнхӕст, ма мах ба ма киной ечи адӕни ӕвдесӕн. Мӕмӕ гӕсгӕ ацы хай дӕр рӕсугъд ныхӕстӕ уыди. Уый ирон лӕг уыд, ома ахӕм адӕймаг нӕ. Махӕн дӕр ӕхсызгон у. Бузныг абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыд. Бирӕ дын бантысӕд. Фылдӕрӕй фылдӕр. Фылдӕр къӕпхӕнтӕм. Ай, Раду. Ха, реклама. Дыууын ӕртыккӕгӕмӕй дыууын фарӕстӕм августмӕ республикӕйы национ музейы адӕмӕн фадат уыдзӕн равдыст «Алан-покоритель Арктики», зӕгъгӕ, фенынӕн. Равдыст сӕрмагондӕй конд ӕрцыд Арктикӕйы капитан Кучиты Юрийы райгуырды 105 азмӕ. Экспозици равӕрдтой музей «Ледокол Красиной» дзаумӕтты республикӕйы национ музейы фондӕй. Кучиты Юриймӕ зонгӕ чи уыд, уыцы адӕмӕн сӕхи архивтӕй. Се хсӕн ихсӕттӕн нау Арктикӕйы географион картӕ Кучиты Юрийы къухӕй фыст тетрӕдтӕ, йӕ хуызистытӕ, суанг ма сывӕллоны къамтӕ дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм зындгонд капитан Капитаны номарӕн мадзӕлттӕ цӕудзысты республикон ӕмвӕзадыл. Цӕмӕй хабӕрттӕ бӕлвырддӕр базонӕм, уый тыххӕй ныхас кӕндзыстӕм нӕ студийы уазӕг. Историон наукӕты кандидат Цӕгат Ирыстоны национ музейы археологийы хайады сӕргълӕууӕг Козаты Петр. Де хорз. Де хорз бузныг кӕнӕм саккаг кодтай уый тыххӕй ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Алинӕ растдӕр уыдзӕн нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр бамбарын кӕн цымыдисаг ацы равдыст цӕмӕй у. Цымыдисаг куыннӕ хъуамӕ уа. Кӕдӕй-уӕдӕй Кучиты Юрийӕн йӕ ном ссардтам, мӕ сӕрмагонд йӕ номыл хӕусы равдыст арӕзт ӕрцыдис. Уый размӕ ӕнӕмӕнгӕй йӕ ӕвдыстам нӕ музейы цы экспозицитӕ уыдис, нӕ уым бынат-иу уыди алы хатт дӕр. Кеныр дӕр стационарон экспозицийы гыццыл цыдӕр ис Юрийы тыххӕй. Фӕлӕ ахӕм сӕрмагонд уый тыххӕй у, ӕмӕ йӕ царды райдианӕй йӕ царды кӕронмӕ цыбыртӕй куыд гӕнӕн уыд, афтӕ тынг рӕсугъдӕй, тынг аивӕй бакуыстой мах чызджытӕ дӕр, бакуыстой океанон музейы кусджытӕ дӕр. Ӕмӕ сарӕзтой уыцы тынг ахсджиаг чи у, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕхи ахӕм равдыст. Мӕ уыцы равдысты мах базондзыстӕм Юрийӕн йӕ царды райдиан тынг зын уавӕрты бахъомыл ис. Тынг бирӕ цыдӕр федта йӕ царды мидӕг уӕззау хабӕрттӕй. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыди ӕцӕг ирон лӕг, уыдис йӕ мыггаджы хъӕбул ӕмӕ уыцы уӕззаудзинӕдты сӕрты ахызтис ӕмӕ скодта нӕ адӕмӕн дӕр ӕмӕ нӕхъӕн паддзахадӕн дӕр стыр ном. Советон капитан фыццаг бацыдис ӕмӕ Арктикӕйы ӕрлӕууыди йӕ науӕг. Мӕ уый хуымӕтӕг нӕ уыдис. Ахъуыды ма кӕнут, уыцы ӕнусон ихты бакъӕртт кӕн нӕ ӕмӕ балӕгӕрд зӕххы цъарӕн йӕ тӕккӕ цъупмӕ нӕ, уый кӕуылты у. Ӕмӕ цӕмӕй уыцы фӕндагмӕ рацыдаид, уый тыххӕй бирӕ цыдӕр куыстытӕ фӕкодта, бирӕ цыдӕр ахуыртӕ фӕкодта. Стӕй ма йӕ диссаг уый у, мӕ йӕ зӕрдӕйы мидӕг нӕ уыдис денджызы искуы цӕуа, капитан уа, йӕ зӕрдӕ хсайдта уӕларвмӕ. Йӕ фӕндыди хӕдтӕхӕгыл. Ӕмӕ фӕлӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ ацы адӕймаг чи у, нӕ уый 39 азы йӕ фыдӕн знагыл банымадтой. Ӕмӕ йӕ фехстой. Ӕмӕ уыцы цауы фӕстӕ уымӕн йӕ фӕндӕгтӕ уыдысты хгӕд. Ӕмӕ айдагъ уый дӕр у стыр диссаг. Ахӕм хъуыддаджы фӕстӕ бафӕрӕзта уӕддӕр йӕхи равдисын, йӕхиуыл баууӕндын кӕнын паддзахады кӕцыдӕр кусджыты. Ӕмӕ йын фадат радтой ӕмӕ йӕ лӕгдзинад равдыста ӕмӕ скъуыдтӕй баззадис ӕнӕхъӕн зӕххы цъар адӕмы астӕу йӕ ном. Кӕд хӕдтӕхӕг не сис, уӕддӕр йӕ бӕллицтӕ сӕххӕст кодта. Стӕй ацы равдыст фыццаг хатт ӕвдыст уыдис нӕ республикӕйы ӕви ма? Нӕ республикӕ хауы фыццаг хатмӕ. Уый ӕппӕт хабӕрттӕ йӕ цардӕй ӕвдыст цӕуынц дзӕбӕх ӕрмӕджытӕй, къамтӕй, дзӕбӕх текстытӕ дзы ис. Алцыдӕр арӕзт у бӕстон. Мӕ дзы адӕймаджы зӕрдӕ куы бацуа, нӕуӕд рухс кӕны. Ӕгайтма ахӕм хъуыддаг сарӕзтой нӕ кусджытӕ. Мӕнӕн ӕхсызгон у. Йӕ ныр айдагъ хъӕуы дӕр нӕма дзы ӕвдыст цӕуы, куыд фембӕлдысты Гагаринимӕ. Нӕ, айдагъ йӕхуыдтӕг хицӕн хабар у. Ӕмӕ куыд нӕ уыдисаг, нӕ, Гагарин космосы фыццаг уыдис, уый та Арктикӕмӕ фыццаг схызтис. Ӕмӕ уыцы дыууӕ адӕймаджы адӕймагӕн сӕ къам чи у, нӕ уый дӕр йӕхуыдтӕг у нӕхъӕн дуне аргъ. Нӕуиды йемӕ зонгӕ уыдтӕ? Уыдтӕн. Уыдтӕ? Цавӕр адӕймаг уыди? Уыдис тынг уӕздан ирон лӕг. Мӕнӕн ма каистӕр баххӕссы. Ахӕм хуызы, хо. Ӕмӕ бамбӕлдтӕн йемӕ цалдӕр хатты, ам-иу куы уыдис, уӕд куы рцыди, уӕд уӕлдайдӕр мӕнӕ равзӕрстытӕ куы цыдысты парламентмӕ, уӕд уый дӕр йӕ кандидатурӕ рывӕрдта, 2000 фыццӕгӕм азы уыдис уыцы хъуыддаг, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд. Ӕмӕ гъе уӕлдай гъе бамбӕлдтӕн йӕ адӕмимӕ куы иу бацыди фембӕлынмӕ, нӕ уӕд мӕнӕн дӕр хъус фадат фӕци мӕ федтон. Мӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм фембӕлдтытӕ сты адӕймагӕн Хуыцауы лӕвар. Ахӕм адӕймӕгтыл куы фембӕлай, уӕд. Ӕмӕ нӕм ирон адӕммӕ Юрийы хуызӕн афтӕ бирӕ нӕй. Уый куыд фесгуыхтис, уый нӕхъӕн зӕххы цъарыл йӕ ном куыд айхъуысын кодта ӕмӕ ирон лӕджы ном куыд бӕрзонд систа, нӕ, уый гыццыл хабар нӕу. Ӕвӕццӕгӕн, ну, Къостаимӕ мах никӕй бардзыстӕм, Къостайӕн аргъ нӕй. Фӕлӕ Абайты Уасо дӕр дзы бирӕ фӕстӕдӕр нӕ лӕууы, уӕдӕ бирӕ ӕндӕр чидӕртӕ нӕм ис, ахӕмтӕ нӕм ӕцӕгӕйдӕр Плиты ис, йӕ кӕннод Хетӕгкаты Георги. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ телеуынадмӕ чи кӕсы, уыдон иууылдӕр нӕ зонынц, фӕлӕ Юрий чи у, уый хӕрӕфырт кӕй хӕрӕфырт уыд. Хетӕгкаты. Уома Туалгомы кадджындӕр мыггӕгтӕй рацӕугӕ у. Ӕрфедтай дӕр ма. Мадырдыгӕй дӕр, фыдырдыгӕй дӕр. Гуыргӕ дӕр ӕм ракодта Тибы фарсмӕ гыццыл хъӕугонд ис Типслихойы ӕмӕ йӕ ус райгуырдис Мамысоны. Фӕлӕ фыццаг азты хъомылгонд цыдис Нары йӕ хӕстӕджытӕм ӕмӕ дзыллӕг рацыдис. Петр, мӕнӕн та цымыдисаг цы у базонын дӕуӕй. Гъер ахӕм адӕймагимӕ куы фембӕлай, нӕ, йемӕ зонгӕ куы уай, мӕ куы ныхас кӕнай, уӕд цымы цавӕр ӕнкъарӕнтӕ вӕййы, гъер мӕнӕй фарсмӕ куы лӕууай, уӕд. Мӕн фӕнды, ӕдзухдӕр мӕ фӕфӕнды базонын, цы нӕма фембӕлдтӕн, раст зӕгъгӕйӕ, ахӕм адӕймаг, мӕнӕ бӕллиц вӕййы адӕймагмӕ, нӕ? Мӕнӕ Ирлинӕ, зӕгъӕм, актрисӕ. Актрисӕ, нӕ дӕ фӕнди теперь фембӕлын цавӕрдӕр зындгонд. Цавӕр ӕнкъарӕнтӕ дӕ? Уый тыххӕй дын нӕ зӕгъын, ма цавӕрдӕр актер ис, кӕимӕ дӕ фӕнды зӕгъӕм, ӕнӕ зындгонд. Кумиро ма, нӕ? Кумиро. Кумир дӕр фӕуӕд. Уый тыххӕй йӕ зӕгъын, ома цавӕр ӕнкъарӕнтӕ вӕййы адӕймагмӕ? Зӕрдӕ къултыл йӕхи фӕхойы фырамондӕй. Уымӕн ӕмӕ йын, зӕгъӕм, мӕ царды мидӕг бамбӕлдтӕн ахӕм цалдӕр адӕймагыл нӕ, ӕмӕ абон дӕр ӕй куы ӕрымысын, нӕ уӕд мӕ цард мӕм цыдӕр аргъ фӕкӕсы уӕд. Йӕн зӕгъӕм, Уасоимӕ куы-иу ныхас кодтон, иу фондз хатты бамбӕлдыстӕм мӕ сӕ ахастдзинадӕй сылхӕдтай лӕджы зӕрдӕ. Ӕз уыдон раз уыдтӕн бынтондӕр кӕстӕрӕй Махшокалты лӕгмӕ. Ӕмӕ ныхас кодта мӕнӕ цыма йе мкъай дӕн, йӕ ӕмбӕрстӕн. Нӕ, мӕнӕ уый дунеты стырдӕр ахуыргонд у лингвистикӕйы нӕ, нӕ ӕвдыста уый. Йӕ алы ныхас дӕр уыди тынг уӕздан. Херен Юрий чи у, нӕ, уый капитан уӕвгӕйӕ, ахӕм стыр сгуыхтдзинад равдисгӕйӕ нӕ, ӕмӕ уыди хуымӕтӕг адӕймаг. Бынтондӕр йӕ алы ныхас дӕр адӕмимӕ айдагъ йӕ мидбыл бахудт. Бакаст бакъамтӕ. Муртӕй нӕхӕдӕг дӕр ирон. Йӕ бахудт у диссаг, зӕрдӕлхӕнӕг. Ӕндӕр ахӕм ахуыргонд уыд, ирон нӕ уыди, афарстон ӕй виппайды куы бамбӕлдтӕн, фӕлӕ диакъонтӕй Игорь зӕгъгӕ, фӕндзай ӕвзагы зыдта. Ну, стыр ахуыргонд историйы наукӕй уый, уый дӕр Васойӕн йӕ фарсмӕ лӕууыдис кӕмдӕр. Ӕмӕ уыимӕ дӕр ныхас кодтон, уый дӕр йӕхи афтӕ дардта. Мӕнӕ уӕлӕ хох куыддӕрдӕм ӕркӕса кӕстӕрмӕ, зӕгъгӕ, нӕ. Хъал ныхас нӕ кодтой, нӕ? Нӕ дзы уыди ахӕмӕй ницы, нӕ. Мӕ хъӕуи диссаг у. Уый дӕр ӕцӕг лӕгӕн йе вдисӕн у. Ӕцӕг лӕгӕн. Тыхджын чи вӕййы, нӕ, уый йӕ хъару кӕмӕндӕр не вдисы. Фӕлӕ мӕнӕ ницы уӕвгӕйӕ гыццыл тых кӕмӕ бафты, уый виппайды кӕуылдӕр йӕ тых фӕлварын райдайы. Ӕвӕццӕгӕн уымӕй хицӕн кӕнынц нӕ Германы хуымӕтӕг адӕммӕ зындгонд адӕмы куы барамыд. Афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, миддуне цас хъӕздыгдӕр уа, уыйбӕрц адӕймаг хуымӕтӕгдӕр у. Тынг раст ӕй загътай. Нӕуи, зӕгъ-ма мын, гьер ныртӕккӕ цы равдыст уыдзӕн, нӕ? Кӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсут фылдӕр, куыд уӕм кӕсы фылдӕр чи рбацӕудзӕн, ахуырдзаутӕ, хистӕр карви, фӕсивӕд, куыд куыд ӕнхъӕлмӕ кӕсут сымах? Рӕстӕгӕй мах алы уазӕгӕн дӕр кӕд алы уазӕгыл дӕр бацин кӕндзыстӕм, фӕлӕ ӕнӕмӕнгӕй хорз уаид мӕ фылдӕр фӕсивӕд куы бацӕуиккой, сывӕллӕттӕ куы бацӕуиккой, цӕмӕй феной уыцы хъӕбатыр адӕймагӕн йӕ царды къахдзӕфтӕ, нӕ? Уадз мӕ базоной йӕ, уадз мӕ ӕмбарой, цавӕр бӕрзӕндтӕм ӕсхызтис ирон лӕг. Мӕ уый хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй дӕр, уымӕн ӕмӕ ӕппӕлыны тыххӕй нӕ, фӕлӕ наци мидӕг хъуамӕ цыдӕр уд бауадзой нӕ ӕмӕ йӕ уыцы уды фидардзинад чи нӕ, уый гуыра алы ирон адӕймаджы дӕр. Цӕмӕй йӕ кӕстӕртӕ чи сты, нӕ уыдон бафӕзмой кӕмдӕр. Нӕ паддзахад ӕртӕккӕ уӕззау уавӕрты ис. Ахӕм ӕртӕккӕ лӕгдзинад бирӕ кӕмӕйдӕртӕ хъӕуы равдисӕн. Мӕ нӕ фӕсивӕд куы рӕзой, сӕ хъӕбатыртӕй мӕ царды фидар куы цӕуой, фӕндвидарӕй нӕ уыцы хабӕртты, уӕд уый кӕуылты у. Мӕм Германы Алина Дӕнцӕгӕн Юрийы хуыздӕр мах сурӕт нӕ хъӕуы. Ӕрдӕбон Алина афтӕ загътай, номарӕн мадзӕлттӕ цӕудзысты республикон ӕмвӕзадыл, зӕгъгӕ, нӕ хӕстӕгдӕр сты. Раст ӕй ӕмбарӕм, нӕ? Ӕмӕ цавӕртӕ уыдзысты, уыдонӕй ма нисты зӕгъдзынӕ, дӕ бон у исты радзурын? Равдыст уый бамбӕрстам? Равдыст, о, фӕлӕ иннӕ хабӕрттӕ рӕсӕгӕй нӕ сӕ фехъуыстон, ницы. Фӕлӕ ацы равдысты мӕ бацӕугӕйӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕсивӕдимӕ цавӕрдӕр мероприятитӕ кӕнӕн уыдзӕнис ӕнӕмӕнгӕй. Уыдонимӕ ныхас, уым ныхас кӕнӕн, уым фембӕлдтӕ саразӕн ис хиуӕттимӕ, къабӕзтимӕ. Бирӕ цыдӕр фезмӕлӕнтӕ ис. Фендзыстӕм, кӕд нӕ фӕсивӕд куыд кӕной. Хъыгагӕн, нӕ кусджытӕ нымӕцӕй бӕрц бирӕ не стӕм нӕ ӕмӕ алцӕуыл ххӕссӕм. Фӕлӕ нӕ бон куыд афтӕ архайдзыстӕм. Науи та ныридӕгӕн фылдӕр чи фӕцымыдис кӕны фӕсивӕд? Ацы бонты кӕй федтон, фылдӕр хистӕр фӕлтӕр уыдысты. Ӕнабон дӕр мӕнӕ бацыдтӕн мӕ ныхас кодтам, ӕмӕ ӕрбацыдысты кӕйдӕрты дзы зонгӕ дӕр кодтон нӕмӕ куыд сӕ куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй сын тынг ӕхсызгон уыдис иууылдӕр. Тынг. Ӕмӕ алчидӕр ӕй ӕмбары, уыцы адӕймагӕн цы аргъ ис, уый. Цыфӕнды власт уӕд, нӕ, куыдфӕнды уӕд, уымӕн йӕ сгуыхтдзинад чи у, уый дӕлдӕр нӕ фӕуыдзӕн никӕд. Уый баззадис зӕххы цъары адӕмты астӕу ахӕм ахӕм уавӕры. Мӕнмӕ гӕсгӕ та йӕм уӕддӕр фӕсивӕд дӕр цыма ӕмхиц кӕнынц Кучиты Юримӕ, уымӕн ӕмӕ сабитӕ цӕмӕй цӕмӕ цыбӕл кӕнынц сгуыхтдзинадмӕ, афтӕ нӕу мӕнӕ цавӕрдӕр сгуыхтдзинад наукон, аивадон. Ирон адӕммӕ сгуыхтдзинад кӕд нӕ уыди кады? Сывӕллӕттӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ уымӕ цыбӕл кӕнынц, мӕнмӕ гӕсгӕ ныр амӕй дыууын фарӕстӕм августмӕ нӕ? О, дыууын фарӕстӕм августмӕ уыдзӕн. Уыдзӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ сабитӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ Кучиты Юрийы Сабитӕ мӕнӕ скъолайы райдауй уал ахуыр кӕнынмӕ нӕм уӕд зындзысты нӕмӕнгӕй. Скъолайы сӕр Стӕй сӕм дзургӕ дӕр бакӕндзыстӕм, нӕхуыдтӕг дӕр кӕм сӕ ныууадздзыстӕм, афтӕ сӕхи бар. Ӕнӕуи рӕсугъдӕй скъолайы кой ракодтай, дӕхӕдӕг дӕр ма нырма скъоламӕ нӕ рацыдысты ӕмӕ ахӕм фадат нӕй, цӕмӕй скъоладзауты ӕрбамбырд кӕнӕм нӕ. Ис ма уӕм уыдзӕн фадат, цӕмӕй дыккаг хатт скӕнат ацы равдыст ӕмӕ уа мӕнӕ ахӕм фадат кӕстӕртӕн, цӕмӕй феной фылдӕр, фылдӕр. Ӕвӕццӕгӕн, Хъуыды ма кӕнут ууыл? Ӕртӕккӕ мӕ ныхасы 105 азыл нӕ рацыдис, нӕ йӕ цардӕнмӕ, йӕ райгуыртӕнмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, иннӕ хатт уыдзӕни, кӕд удгас ӕмӕ 110 азы ӕз афтӕ ӕмбарын. Юбилейон азтӕ? Йӕ юбилейон азты, о. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ уыдзӕнис. Мӕ ацы бонтӕ дӕр фаг сты нӕ къӕммӕй, нӕ къухы ис. Фӕндгӕ нӕ кӕна, уый йеддӕмӕ Табуафси иууылдӕр рацӕуӕд. Нӕ дуӕрттӕ гом сты махӕн нӕ музейы кӕдфӕндӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ адӕммӕ, уӕдӕ ма цӕмӕ кусӕм. Удалина, уыцы ныхӕстыл мӕм гӕсгӕ хорз телевизормӕ кӕсджытӕ куы байхъусиккой, бӕлвырддӕр уӕд рацӕут, ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсӕм, нӕ? Фӕхонӕм сӕ. Исты ма дӕ зӕгъын фӕнды, мыййаг, Петр? Иу хатт ма сын ӕй зӕгъӕм, кӕм уыдзӕн, кӕдмӕ уыдзӕн? О, дыууын ӕртыккӕгӕм августы йӕ райгом кодтам ӕмӕ йӕ ныр дыууын фарастӕм сентябрмӕ йӕ уыцы равдыст уыдзӕнис Национ музейы дыккаг уӕладзыджы мӕ табуафси кӕмӕндӕриддӕр йӕ зӕрдӕ хсайы ацы хъуыддӕгтӕм нӕ уыдон ӕрбацӕуӕд кадджын ирон лӕджы тыххӕй у ӕмӕ уалмӕ уӕлдай адӕм базоной йӕ царды къӕпхӕнтӕ. Стыр хатыр бакӕ, Петр. Дыууын фарӕстӕм сентябрьмӕ. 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 Дыууын ӕртыккӕгӕм августӕй дыууын фарӕстӕм сентябрьмӕ. Махӕн раст бынтон раст нӕ уыди фыст, ома августмӕ. Фӕбӕлвырдӕй кӕнӕм дыууын фарӕстӕм сентябрьмӕ. Уӕд скъоладзаутӕ дӕр бацӕудзысты, студенттӕ дӕр бацӕудзысты. Мах дӕр хъуамӕ ӕрбаголф кӕной. Хуыцауы фӕрцы. Тынг хорз дӕ. Бузныг дын, Петр, абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй дӕ рӕстӕгӕй кӕй рахай кодтай. Алинӕ, дӕуӕн радтон уыцы рад. Ныхасы бар. Хорз реклама. Абон ма у боксы бон дӕр. Фыццаг хатт ӕй сбӕрӕг кодтой 2017 азы Умар Кремлевы хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ. Бокс кӕд хуымӕтӕг спорты хуыз нӕу, уӕддӕр бирӕтӕн свӕййы сӕ царды нысан. Хъӕуы йын бирӕ тыхтӕ ӕмӕ фидар миддуне. Нӕ республикӕйы дзӕвгар ис зындгонд боксертӕ, уыдон хсӕн Козаты Аслӕнбег, Аситы Мурат, Тедеты Сослан, Челӕхсаты Георги, Азиаты Арсен ӕмӕ ӕндӕртӕ. Боксмӕ бирӕтӕ сты ӕмхиц, фӕлӕ йӕ зӕрдӕйы чи уарзы ӕмӕ ма йыл сабиты дӕр чи фтауы, уыцы адӕм та къаддӕр сты. Мах айзӕр нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам бокс йӕ зӕрдӕйы арф ӕвӕрд кӕмӕн у, уый ӕхсӕнадон архайӕг Цакъоты Алан, йемӕ ма нӕм саккаг кодта ӕрыгон боксер, бирӕ ерыстӕ уӕлахиздзау Икъаты Зауырбег дӕр. Ой, хорз, бузныг кӕй нӕм саккаг кодта. Ӕмӕ уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Хуыцау та. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы спорт Алинӕ дзуры. На, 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 ницы дзуры. Райдай, райдай, цы дзурыс, исты зӕгъ. Райдай, райдай. Науи афтӕ фӕфӕрсын мӕ кӕронный фарст у. Цавӕр ӕнкъарӕнтӕ сымах абон мӕнӕ боксы бон у мӕ? Куыд ӕнкъарут уӕхи? Фиццагӕй Исты хуыдыджы йӕм бӕрӕг фӕкӕнынц боксертӕ? О, алкӕддӕр фӕкӕнын, фал фиццагӕй боксмӕ ку фӕццӕунцӕ кӕстӕртӕ, е хъӕбӕр хуарз ӕй. Гъдауи медӕгӕй хуӕцунцӕ ӕма бокс кӕнунцӕ, ӕндеккӕ ба хилӕ нӕ фӕккӕнунцӕ. Е сӕ тӕккӕ дзӕбӕхдӕр ка е. Ма нӕ зӕрди чи ес, мӕнӕ мӕн хузӕн адӕн ка нцӕ, ӕнхус ка фӕккӕнуй, е ба кӕстӕртӕ размӕ цӕунцӕ. Ӕнӕ уомӕй не гъезуй. Мӕнӕ Икаев Заур заманай. Заманай перспективный боксер. Алан зонӕм мах нӕ телевизормӕ кӕстӕн дӕр мӕ бамбарын кӕнӕм, ды ӕххуыс кӕныс ӕрыгон спортсментӕн, спортмӕ, о, боксӕн. Бокс. Бирӕ командӕ. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ равзӕрстай мӕ гӕсгӕ фылдӕр уӕддӕр боксы хуыз нӕ, ӕвӕццӕгӕн дӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр уыцы хуыз ӕви куыд? Куд фӕууй зонис, вот, допустим, вот куд фӕууй бокс, хъӕбӕр зондджын вид спорт у, зондджын. Зондджын ӕмӕ зонд дзы хъӕуы, нӕ? О, зонд хъӕуы, интеллектуальный вид спорта. Афтӕ ма нӕ фӕзӕгъынц, мӕн ӕвӕццӕгӕн хуыздӕр зондзӕнис Зауырбег. Мӕнӕ нымайгӕ нӕ фӕкӕнынц куыддӕр рассчитать удар, зӕгъгӕ, афтӕ куыддӕр нӕ фӕдзурынц. Радзур ма нын. Рассчитать, ну, куыд нын радзурон? Цӕмӕ у зондджын, цӕмӕ зӕгъы афтӕ мӕнӕ? Во-первых, расстояние. Гъӕуы базонун фыццаг. Стӕй та Тых цавӕр уыдзӕн, нӕ? Асайын хъӕуы. Асайын дӕр хъӕуы. Зарбег, ма ды цӕмӕ гӕсгӕ равзӕрстай ацы спорт? Дӕ зӕрдӕмӕ цыдис, дӕ ныййарджытӕ дӕ куыддӕр уыцыздӕм сарӕзтой ӕви куыд? Нӕ, мӕхӕдӕг ӕй равзӕрстон. Афтӕ-иу хылтӕ-миттӕм-иу папӕйы хӕццӕ куы кастӕн, уӕд-иу мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди мӕ папӕйӕн загътон, зӕгъын, соревнование. Исты спорты хуызмӕ ма цыдтӕ ды? О, цыдтӕн. Фыццаг цыдтӕн борьбамӕ, стӕй там папӕ куы загъта, еттӕн, фӕнды дӕн дӕ боксмӕ, уӕд бокс равзӕрстам. Цӕмӕй хицӕн кӕнынц дӕумӕ гӕсгӕ? Зӕгъӕм, дӕуӕн дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕмӕ цӕуы бокс? Бирӕтӕ равзарынц хъӕбысхӕстӕй, ды та цӕмӕ равзӕрстай уӕд бокс? Афтӕ куыддӕр мӕм бокс дзӕбӕхдӕр фӕкасти. Ӕрдӕбон куы радзырдта Алинӕ, о, хӕстӕгдӕр дӕм уыдис, стӕй йӕм дзӕбӕхдӕр каст. Уыд та уыцы фарст радтис. Цавӕр фарст? Курдиат. Лӕппу мӕрдӕбон кӕй кой кодтам, уый. Мӕнӕ кӕй кой кодтам, ома цал равдис ма цы хуызӕн вӕййы бокс, дӕ кӕрон цӕфеуыл дзурыс, хъуамӕ йын зӕгъон. Куыд Дӕуӕн у хуыздӕр рауайдзӕн, мӕнӕн афтӕ фӕлмӕн хъазӕг, хъазгӕ дзырдӕй мын нӕ рауайдзӕн. Хорз, дӕ хорзӕхӕй зӕгъ-ма. Зӕгъӕм, дӕ куыд куы куыд зӕгъон, мӕн ӕвӕццӕгӕн мӕ ирддӕр цӕфӕфтӕй зӕгъӕм, ӕма. Равдисо ма, нӕ? Саг ма ма бахиз. Мыр афтӕ бадгӕ равдис. Прямо бавдесна. Ӕмбӕлы. О, да, о, да, сауны. Да бон чыстын дӕр у. Коронку покажи нам немедленно. Мӕнӕн не уадзы мӕ Алан та дзура цы нын ӕвдисой. На камерӕтӕ уыцырдӕм сты мӕ уӕртӕ иу гыццыл уыцырдӕм кӕс, ӕмӕ? Чисто джеб, джеб. Ӕмӕ через руку боковой туда. Ага, вот. Цы уыди цы? Боковой. Джеб, джеб та дальний боковой. Ага. Ой, дын Ӕмӕ хи се ппӕтӕй бамбӕхсын хуыздӕр та уаид. куыд фӕхъӕуы, равдис ма ныр. Хи бамбӕхсын цӕфӕй уклончик. Ага. Нырок. Нырок. Бахъуыды сӕ кӕй изӕрыгон арӕх фӕцӕуӕм эфирты. Куыддӕр искӕй аунай, афтӕ Мӕ бахсгӕ кӕ. Хъуамӕ Джорбик хорз сахуыр кӕна, афтӕмӕй мын нӕ рауайдзӕни. Мӕнӕ фӕсифирмӕ нӕ сахуыртӕ кӕндзысты. Махӕн нӕ бон лидзын уырдысты. Джек, Джек. Джек. Афтӕ дӕр уӕд. Хорз уаид нӕ горӕты цӕрджытӕн нын цы дзуаппытӕ радтой, мах сӕ Мах ахуыр кӕнӕм уӕд мӕнӕ. Боксимӕ баст ацы ныхӕстӕй раст кӕцы у, зӕгъгӕ, ома боксы тыххӕй сын лӕвӕрдтам фарстатӕ ӕмӕ нын уыдон та дзуаппытӕ лӕвӕрдтой, ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй равдисут мӕнӕй. Ӕппӕты цыбырдӕр фембӕлд цыди авд минуты бӕрц. Авд минуты бӕрц? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕу. Боксӕй хӕцынӕн ӕрмкъухтӕ фӕзындысты Китайы. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕу. Ӕппӕтӕй бӕрзонддӕр боксер у Николай Валуев. О. Фыццаг у раст нӕ? О. Ага. Ӕртыккаг. Затрудняюсь ответить. Нӕ зоныс? Дыккаг ӕвӕццӕгӕн Китайы фӕзынди, со. Ӕртыккаг факт. Фыццаг факт. Фыццаг. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕртыккаг. Ӕртыккаг факт. Ӕртыккаг. Ну, уый раст Николай Валуев. Бӕрзонд у. Фыццаг фарст. Ӕппӕтӕй цыбырдӕр фембӕлд авд минуты цыди. О, да. Мах сын радтам фарста ӕмӕ дзы уыдис ӕртӕ раст дзуаппы. Ӕмӕ дзы уыдис мӕнӕ боксы хӕцын. Иу раст дзуапп. Иу раст дзуапп у. Ӕмӕ дзы уыдис, раст кӕцы уыдис, мӕнӕ Китай зӕгъгӕ кӕй фӕзындысты. Мӕнӕ ба зӕгъӕд кӕцы уыдис раст. Китай фӕзындысты, нӕ мӕнӕ уыцы боксы хӕцын перчаткӕты. Афтӕ дӕр ма дзы уыди фарста се ппӕтӕй Бӕрзонддӕр. Валуев. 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 Николай. Раст у. Раст у? Уый дӕр раст уыди? Афтӕ дӕр уадзӕм. Хорз уыд. Зӕгъ-ма мын, дӕ хорзӕхӕй, фыццаг хатт бой хуыйны, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн ма афтӕ. Хӕцын кӕд райдыдтай? Дӕ фыццаг куыд хуыйнынц? Схватка ӕви куыд? Спорты афтӕ тынг зондджын нӕ дӕн. Спарринг хуыны Спарринг, о. Дӕ фыццаг спарринг ма хъуыды кӕн, зӕгъӕм, цал аз дыл цыди, цас рацыди, куы ахуыр кодтай? Ну, афтӕ нал хъуыды кӕнын, фӕлӕ фыццаг спарринг уыдис Дигорамӕ куы цыдтӕн ма, уӕд. Мама уым иу дзӕбӕх лӕппуйы хӕццӕ сӕвӕрдтой ӕмӕ ма Мӕн тӕригъӕд нӕ кодтай? Нӕ. Джек, Джек. Джек. Афтӕ дӕ? Алан, дӕуӕн уӕддӕр у ахсджиагдӕр ӕххуыс кӕнын мӕнӕ ахӕм ӕрыгон курдиатджын сывӕллӕттӕн нӕ. Ӕмӕ уӕдӕ дӕхӕдӕг дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ спортмӕ, спортӕй дард нӕ лӕууыс, мӕнӕ куыд ӕм бакӕсай, уӕддӕр уӕддӕр зыны физикон ӕгъдаумӕ Иу бакастӕй дӕр зыны. Спорттӕм хӕстӕг кӕй у, уый. Ӕмӕ цӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрыс дӕхицӕн ахӕм хӕс, цӕмӕй мын ӕххуыс кӕнай? Просто сувӕллӕнттӕн ӕххуыс кӕнун гъӕуй. Ма йӕ зӕрди чи уа, бокс уа, бунти хуцӕг уа, лецӕг ка, армрестлинг мӕнӕн уӕлдай нӕййес. Ну, ӕппӕлгӕ нӕ кӕнун, фал ӕнхус кӕнун гъӕуй. Уымӕй уӕлдай ӕхсӕнадон куыст дӕр кӕныс, уымӕй ирон фӕсивӕд ирон фӕсивӕды организацийы дӕр архайыс. Ну, уымӕй размӕ дӕр куы фембӕлдыстӕм. Исты ӕнтыстдзинӕдтӕ уын дзы ис, уым дӕр ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Хо, уӕдӕ архайгӕ кӕнын, может, ирон фӕсивӕд у тыхджын организаци у. Ма ӕнхус кӕнун гъӕуй. Цы мӕм кӕсыс, бацӕттӕ кодтон мӕхи. О, мах мӕнӕ мах куы фӕцӕттӕ кӕнӕм нӕхи эфирмӕ, уӕд бирӕ цыдӕр ӕрмӕгтӕ ӕрбатымбыл кӕнӕм ӕмӕ мӕнӕ дӕумӕ дӕр барвыстой ӕрмӕг. Ома махмӕ ӕрбарвыстой, дӕуӕн арфӕтӕ ракодтой ӕмӕ ма бакӕс. Ӕвӕццӕгӕн мӕ дын тынг цымыдис уыдзӕн, стӕй дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн. Ерма кӕс, ныртӕккӕ мах дӕр иумӕ бакӕсӕм. Ӕмӕ Хотели бы поблагодарить тебя за помощь нашему клубу, нашей, нашей, нашей школе, нашим спортсменам достигать большие спортивные результаты. Еще мы тебе очень благодарны, всегда рады видеть в стенах нашей школы. Ребята! Спасибо! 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 выразить огромную благодарность Алану Цакоеву за его вклад в мою победу. На протяжении месяца он организовывал мне сборы в городе Владикавказ, где я тренировалась под руководством хороших тренеров города Владикавказа. И эта победа наша общая. Мона сирчтӕ уӕртӕ уыцы къамтӕ цы уыди, Алан? Ой, дӕ къам у? Да. Ой, дын, ха. Не, во многих спортивных организациях Ага, ала мӕмӕ гӕсгӕ хер бар Эфиры стӕм эфир. Ерӕ иронау зӕгъ. Бирӕ, куыд загътай, бирӕ спортивон организаци ис дӕ къамты, нӕ афтӕ? Мӕмӕ гӕсгӕ дын, Алан, ацы хъуыддаг дӕуыл бӕрнондзинады фтау, стӕй цавӕрдӕр хӕсты нӕ уый ӕмбарыс мӕмӕ гӕсгӕ. Ома, хер уыцы сывӕллӕттӕ, мӕнӕ кӕй уынӕм, уыдон сӕ зӕрдӕ ргъӕвдӕй дзурынц дӕу тыххӕй нӕ, ома сӕ зӕрдӕйы цӕуынц уыцы арфӕтӕ, уыцы ныхӕстӕ. Ӕмӕ ды куыд хъуыды кӕныс, мӕнӕ цавӕр, нӕ дын ӕй загътон, ома цавӕрдӕр хӕстӕ дӕр дыл ӕвӕрд ис ӕмӕ цавӕр ӕнкъарӕнтӕ дӕм и геройы фӕдыл? Мӕ зӕрди ес мӕнӕ Дигоркоми. Мӕнӕ чидӕр гъуддӕгтӕ аразун, ма мӕ зӕрди ес Дигоркоми скӕнун устур секци бокса, о, ма дзюдо. Ма си сувӕллӕнттӕн федун нӕ гъӕудзӕй берӕ хца. Мӕнӕ куд фӕууй сборти берӕ ба федун гъӕуй ба сувӕллон. Е ба сувӕллӕнтти бон уа, кӕмӕн фидӕ нӕййес, кӕмӕн мадӕ нӕййес. Алке бон, о, йӕ бон куда фӕццӕун ма сбортӕмӕ бацӕун. Мӕ зӕрди ес, ма мин ӕй Хуцау балӕвар кӕндзӕй. Хуцау та. Ныридӕгӕн дзы бирӕ кӕстӕртӕ Дыгургомы, зӕгъӕм, кӕмӕн цӕуы йӕ зӕрдӕмӕ спорт чи архайы. Ӕнӕгъӕнӕ Уӕрӕсейы уордӕмӕ цӕудзӕнцӕ. Мӕнӕ мӕнӕ эти Хадарцевы академи кудӕй? Уогъӕн мӕ зӕрди ес скӕнун боксерский хабӕрттӕ боксерский ма дзюдо. Потому что ами дзюдоисттӕ берӕ ес, боксертӕ дӕр берӕ ес. Фал сбортӕ ба нӕййес. Мӕнӕ ма сырдыбон дӕр куы ранымадтам, бирӕ зындгонд боксертӕ нӕм ис, зӕгъгӕ, ӕмӕ Заурбег, дӕуӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ ис ахӕм адӕймаг, кумир, кумир, фӕлӕ иронау дзӕбӕхдӕр уыдзӕн, куы йӕ зӕгъӕм, уӕд мӕнӕ кӕмӕ бӕллыс, кӕй сгуыхтдзинӕдтӕмӕ бӕллыс, уымӕ дӕнцӕгмӕ. Фыццаг вообще Гасиевмӕ каст. Стӕй зӕгъынмӕ хъавыдтӕн. Мурат. Мурат Гаситы зӕгъгӕ. Ӕмӕ уымӕй райстон ацы бокс. Зӕгъӕм, исты, зӕгъӕм, миниуӕг иумӕйаг уын ис, зӕгъӕм, ды дӕр Мурат хуызӕн кӕцыдӕр миниуджытӕ дын ис. Ууыл нӕ хъуыды кодтай? Ис мӕм Кӕцыдӕр цӕф, зӕгъӕм, уӕззау цӕф. Уӕззау цӕф дын и дӕуӕн дӕр? Уый мӕмӕ гӕсгӕ, уый мӕмӕ гӕсгӕ уымӕй нӕ уай, нӕ зӕгъӕм мӕнӕ, йер куы йӕм бакӕсай, уӕд нӕ зӕгъдзынӕ уӕззау цӕфын-иу. Дӕумӕ куы бакӕсай, уӕд дӕуӕй уӕззау цӕф. Ома уый куыд, цӕмӕй аразгӕ уа афтӕ уыцы тых. Уый ахуыр ыл кӕнын цы адӕймагӕн мӕнӕ куы Адӕймаг мыл фӕуй кенӕ устур техникӕ, кенӕ устур цӕф. Фал ӕгасебӕл дӕр нӕ фӕууй техникӕ ма цӕф. Уыдон куы баивӕйынц, уӕд та бынтон диссаг. О, наснусь. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ма цӕмӕдӕр бӕллыстӕ? Зӕгъӕм, хӕстӕг рӕстӕг кӕдӕмдӕр дӕ фӕнды ацӕуын, нӕ зон куыд фӕхуыйнынц, нӕ турниртӕ сты ӕви куыд? Ер цӕмӕ бӕллысты, зӕгъӕм, цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм мах? Ныр мӕхи цӕттӕ кӕнын Россиямӕ. Уӕрӕсемӕ. Уӕрӕсемӕ. Дарддӕр та куы рамбулон, уӕд та уже Европӕтӕм йеддӕмӕ. Фӕсарӕнты бамбӕрстам. Алан, ды дӕр ххуыс кӕндзынӕ нӕ дарддӕр иросы хъуыддаджы фӕдыл нӕмӕнг. Цавӕр бӕллицтӕм радзур-ма, кӕд ма дын исты зӕгъинаг ис? Ого, мадта, замманай тренертӕ нӕма ес, мӕнӕ Казбек Кокоев. Е сувӕллӕнтти куд уарзуй, ма е куд ӕнхус кӕнуй. Уӕхӕн адӕм берӕ нӕййес. Ма Казбек федар лӕгӕй, ма уомӕй берӕ чидӕртӕ цӕуй. Ма алкӕддӕр е рази балон. Мӕнӕ мӕнӕ видеокамер ӕрбаластонцӕ, етӕ ба вообще новороссийская ӕнцӕ. Ма уоми дӕр кӕнунмӕ гъавун соревнованитӕ. Ма содружество хуннуй. Ирон адӕн Уӕрӕсей хӕццӕ. Просто сувӕллӕнттӕ. Содружество. йӕ ном кӕндзӕн ма охӕнтты дӕр. Уӕдӕ та уыцы сгуыхтдзинӕдты тыххӕй дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, та студимӕ ӕнӕмӕнгӕй цӕут. Иу хъуыддаг ма нӕ студийы ис дыууӕ нӕлгоймаджы ӕмӕ ды хистӕр, афтӕ зӕгъӕн ис мӕ дӕ кӕстӕр. Зӕгъут ма мын, хер спорт цӕмӕ хъӕуы нӕлгоймаджы, цавӕр миниуджытӕ йын дӕуӕй уал райдайӕм, Зауырбег? Цӕмӕ хъуамӕ царды мидӕг цы хуызӕн уыдзӕн нӕлгоймаг, зӕгъӕм, спортмӕ куы цӕуа, уӕд? Фыццаг спорт дӕтты ахӕм миниуджытӕ, цыма тых дӕр дӕтты. Дисциплинӕ дӕр, ну, уырыссагау ӕй загътон. Стӕй та ма сдержанность, афтӕ зӕгъын. Адӕймаг хиуыл хӕцын зоны. Дӕумӕ гӕсгӕ та? Хъӕбӕр раст кӕстӕр радзурдта, ма уӕхӕн кӕстӕртӕ фулдӕрӕй-фулдӕр куд агъонӕ Маскергин уӕхӕн нифс равардта. Гъо, дисциплина ӕгъдауи медӕг е еуей дисциплина ма ӕгъдау спорти хъӕбӕр гъӕуй, гъо, ма уоми инунӕй. Инунцӕ ма ӕндӕмӕ дӕр ку рацӕуай, вот намного уырыссагау зӕгъдзӕн, намного приятнее смотреть на спортсмена, нежели Бамбарыс ӕй ды, зӕгъӕм, мӕнӕ ацы лӕппу спортмӕ цӕуы, зӕгъгӕ? Конечно. Исты хуызы, зӕгъӕм, йӕхи ӕндӕр хуызон Беретӕ мӕм ӕрбацӕунцӕ ма Нади Харс нӕ ес, Найди Ди нӕ ес. Ма имӕ бакӕсун, сайгӕ кӕнуй ӕви нӕ сайгӕ кӕнуй? Заур, гьер уымӕй размӕ ма куы фыстам мӕнӕ титрты дӕ ном куы фыстам, уӕд уыдис дуне регалиты. Афтӕ сӕ схонӕм, уымӕн ӕмӕ сгуыхтдзинӕдтӕ дӕм тынг бирӕ ис. Радзур ма нын сӕ. Уырыссагау цы дӕ бон у радзурын? Уырыссагау? Фыццаг хатт хыл кодтон республикӕйы. Мӕ райстон фыццаг бынат. Стӕй та уырдыгӕй рандӕдӕн Эскафомӕ. Уымӕ райстан ӕртыккаг бынат. Уый фӕстӕ та Эскафойы фӕстӕ. Россиямӕ дӕр фӕцыдтӕн, фӕлӕ Разведкӕмӕ рандӕдӕн. Фӕхӕрдтӕн-иу. Ницы кӕнун мӕ ницы. Фӕхӕрдтӕ кӕцы бынат райстай? Россияйы? О. Ома дыккаг, ӕртыккаг нӕ, фӕлӕ... Нӕ, просто Ныр фарста уыдзӕн уый тыххӕй дӕ фарста. Мӕ ныр та мӕнӕ ацы соревнованиты райстам фыццаг бынат, мӕ нӕхи цӕттӕ кӕнӕм Уӕрӕсемӕ. Уӕд мӕнӕ Гасситы Муратмӕ дӕр ма куы ис, куы фӕхӕрдис, ницы кӕнун дӕр. Ну и та афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, фӕлтау дам ӕртыккаг бынат уӕд на дыккаг бынатӕй. Ды дӕр афтӕ хъуыды кӕныс? Уыди дын ахӕм цау, зӕгъӕм, дыккаг. Фыццаг хуыздӕр ницы ис. Фыццаг хуыздӕр. Уыди дын ахӕм цау, зӕгъӕм, дыккаг бынат райстай кӕмдӕр? О, ис мӕм бирӕ. Дыккаг бынӕттӕ дӕр. Фӕлӕ мӕхӕдӕг бӕллын фыццаг бынӕттӕм афтӕ. Фыццаг бынатмӕ. Тынг-иу мӕсты кодтай? Нӕ. Нӕ. Хъазт у хъазт, игра. Это игра, бокс это игра. Это интеллектуальная игра. Науи ма афтӕ нӕ фӕзӕгъынц спортсментӕн нӕ сӕ дӕсныйад куы уа, уӕд ахӕм гӕнӕнтӕ нӕй, цӕмӕй мӕнӕ искуы хыл кӕной, зӕгъгӕ. Афтӕ усӕгӕй дӕр уыди ахӕм цаутӕ, зӕгъӕм. Ну, есть. О, мастер спорта куа, вот уже андеккай уголовный кодекс ма хунной холодное оружие приравнивают. Ӕмбарынц, ну, приравнивают к холодному оружию, фал, фал адӕймаг тыхджын боксер куы уа, уӕд ӕндеккӕй хилӕнӕвӕг кӕной. Ома, цӕй тыххӕй загътам изоныс, иуӕй-иу, мӕнӕ дӕхӕдӕг афтӕ нӕ загътай, зарус мӕсты нӕ фӕкӕн. Иуӕй-иутӕ та мӕнӕ судьятӕ кӕй мӕстынц, уыдон куы сӕм фӕхыл вӕййынц семӕ, уӕд зрительтӕ дӕр сын куыддӕр знаг, цыма сын знӕгтӕ сты, афтӕ сӕхи фӕдарынц, цавӕрдӕр ӕнахуыр дард фӕкӕнынц сӕхи. Мӕсты фӕкӕнынц. Сӕхӕдӕг, сӕхӕдӕг нӕ фӕкӕнынц афтӕ. Просто мӕнӕ рамӕсты вӕййынц, цыма фӕхӕрдысты. Сӕхи аххос нӕ? Это нервы. Это нервы. Уӕдӕ тас у? Ну, куыд ын ӕй зӕгъон, афтӕ нӕ. Нӕ, нӕ. Цӕй мӕсты кӕм нӕ фӕкӕныс, уым дын тас нӕ уыдзӕнис. Ууыл дӕр мӕ гӕсгӕ ахуыр кӕнут. О, уӕдӕ. Шахматты дӕр фӕхъазын. Афтӕ дӕр Афтӕ дӕр ма фӕкӕнут. Ну, уӕдӕ тынг хорз. Шахматтӕй дӕр ма. Уый та цӕмӕй хъуыды кӕнын ахуыр кӕна, нӕ кӕстӕр. Сдержанность. Ахӕм хабӕрттӕ. Та мӕм ракаст. Исты фарста кӕд йӕ кӕронбӕттӕн ӕрбахӕццӕ кӕнна. Кӕд ма уӕ исты фӕнды уӕхи зӕгъын, зӕгъӕм, гӕнӕн ис ма йӕ тренеры кой ракӕнынмӕ, афтӕ дарддӕр уӕд табуафси цӕмӕй ма ферох кӕнӕм абон? Фыццагдӕр мӕ фӕнды зӕгъын мӕ фыццаг тренерӕн тынг стыр бузныг нӕ. Ежеты Мурат. Стӕй та ма мӕ фӕнды зӕгъын тынг стыр бузныг Кануков Батраз Темуразовичӕн. Стӕй ма Кокоевӕн. Казбек. Казбек. Кокоев Казбек Михайлович, афтӕ зӕгъын уырыссаг. Ага, Алан та? Ӕз ба кӕстӕртӕ спорт йе цардӕй, спорт йе тугъдӕй ма ачи зинлавай спортмӕ цотӕ е ба бон уа уӕ мади, уӕ феди, уе нсувӕрти, уӕ хуӕрти номбӕл дзорун ма уӕ сӕртӕ размӕ хӕрдмӕ сӕ даретӕ, уӕ туруса ма кӕд фесӕфетӕ. Федарут. Ой, дын ныхӕстӕ. Ницуал. Мӕнӕ фӕстагмӕ цы ныхӕстӕ фӕз, уыдон дӕр нал дзурӕм. Ферох сӕ кодтам. Бузныг ын абон. Бузныг, бузныг. О, дыууӕйӕн дӕр бирӕ бантысӕд дӕуӕн спорт, дӕуӕн та ӕхсӕнадон архайды. Мӕ мах арӕх куыд ӕмбӕлӕм Мариам студийы. Ахӕм цаутӕ нын куыд уа. Бузныг уын. Ой, Аида. Цӕй зӕгъай. Уӕдӕ та абон дӕр нӕ равдыст кӕронмӕ ӕркъул. Стыр бузныг, айзӕр махимӕ кӕй рӕстӕг махимӕ кӕй ӕрвыстат, уый тыххӕй. Мах та комкоммӕ эфиры рохтӕ дӕттӕм информацион службӕйы кусджытӕн гъемӕ ӕнӕниз ӕмӕ амондджын ут. Нӕ ног фембӕлдмӕ. Хӕрзизӕр.